บ้านจิมเรียบสู้จิมเรียบสู้บ้านจิมเรียบสู้จิมเรียบสู้បាទជំរាបសួរជំរាបសួរនេះគឺជានេតិ live ជាមួយខ្ញុំបាទសុកសុគន្ធធ្វើនៅព្រឹកថ្ងៃពុធម៉ោង 8:59 នាទីវេលាព្រឹកម៉ោងនៅភូមិភាគឆ្នេរសមុទ្រខាងកើតនៃសហរដ្ឋអាមេរិកត្រូវនឹងថ្ងៃទី22ខែឧសភាឆ្នាំ2019នៅក្នុងនាទីនេះខ្ញុំបាទលើកយករឿងមួយចំនួនមកអត្ថាធិប្បាយមេតិកាដែលចាប់ផ្ដើមលើកឡើងនេះគឺចង់និយាយអំពីភាពយូកងបាតផ្សានៃពលករខ្មែរមួយចំនួនតូចនៅប្រទេសកូរ៉េលោកអ្នកក៏ឃើញដែរណាថាពលករខ្មែរមួយចំនួនតូចនៅប្រទេសកូរ៉េបង្ហាញភាពបាតផ្សាចំពោះយោបល់ខ្ញុំយល់ថាភាពបាតផ្សានេះងាយកែណាស់បាទភាពយូកងបាតផ្សារបស់ពលករខ្មែរមួយចំនួនតូចនៅកូរ៉េខាងត្បូងហ្នឹងងាយដោះស្រាយណាស់ទី1គឺនរណាដែលជាយូកងបាតផ្សាហ្នឹងណាគួរណាស់ពលករដតីដែលរស់នៅដោយសុខសានណាដោយសភាពរៀបសារាយការឲ្យប៉ូលីសហើយស្ថានទូតខ្មែរប្រចាំណាស្ថានទូតខ្មែរប្រចាំសាធារណរដ្ឋកូរ៉េហ្នឹងណាគួរណាស់ជម្រាបទៅក្រសួងការងារនិងរដ្ឋាភិបាលកូរ៉េថាសំស្នើឲ្យកូរ៉េដកវីសាកបាត់ចោលហើយបញ្ជូនមនុស្សហ្នឹងឲ្យវិលមកកម្ពុជាវិញដើម្បីកុំឲ្យខូចមុខខូចមាត់ខ្មែរណាហើយនឹងខូចសណ្ដាប់ធ្នាប់ដល់ប្រទេសគេអាហ្នឹងងាយណាស់តែប៉ុណ្្នឹងឯងបើឯងតោះតែងឯងវាយគ្នាប៉ូលីសចាប់ណាមានរបួសស្នាមណាមានរបួសស្នាមមានរបួសស្នាមដកវីសារកឃើញពិតប្រកបរឿងរ៉ាវដកវីសាកវាត់ចោលឲ្យចេញពីប្រទេសកូរ៉េមកស្រុកវិញនឹងមួយទៀតបើផឹកស្រាលាតែឆ្លោះគ្នាវាយគ្នាតែអត់មានរបួសស្នាមផាកឲ្យ citation ណា3ដងដកវីសាកវាត់ចោលឲ្យមកស្រុកវិញចាំមើលពួកអាយុកងបាតផ្សានឹងវាខ្លាំងប៉ុណ្ណាណាអានោះអញ្ចឹងណាបន្តមកទៀតកូរ៉េក្តីស្រុកណាក៏ដោយស្រុកអាមេរិកក៏ដោយលោកអ្នកត្រូវដឹងជនបរទេសអត់មានសិទ្ធិធ្វើនយោបាយលើទឹកដីអធិបតេយ្យភាពរបស់ប្រទេសមួយទៀតទេណាសម័យពូធរខ្ញុំគាត់មករៀននៅអាមេរិកឆ្នាំ1957-58គាត់មករៀននៅអាមេរិកដល់ពេលទសវត្សឆ្នាំ60ហ្នឹងវាមានរឿងរំជើបរំជួលមួយនៅអាមេរិកគេហៅថា civil right issues នៅសហអាមេរិកជំនាន់ហ្នឹងជំនាន់លោកម៉ាទីន Luther King វាមានការតវ៉ាខាងផ្នែក civil rights នៅអាមេរិក civil rights នៅអាមេរិកហ្នឹងក៏កើតចលនាដែលដឹកនាំដោយលោកម៉ាទីន Luther Kingអញ្ចឹងទៅស្រាប់តាពូធរខ្ញុំគាត់
ទទួលអាហារូបករណ៍មកសិក្សានៅសហរដ្ឋអាមេរិកពួកនិស្សិតបរទេសដែលមកសិក្សានៅអាមេរិកហ្នឹងវាមានអាស៊ីវាមានអាហ្វ្រិកវាមានអាមេរិកអីចឹងទៅក៏មានមួយចំនួនហ្នឹងគេគ្រប់គ្រងកំណត់ទៀមទាសិទ្ធិស៊ីវិលនៅអាមេរិកអញ្ចឹងនៅក្នុងដួមនៅក្នុង សាលាដែលយើងស្នាក់នៅគេចាញ់ធ្វើបាតកម្មដល់យើងខ្មែរយើងអត់ចាញ់ធ្វើបាតកម្មជាមួយគេគេស្អប់អញ្ចឹងពូធัวខ្ញុំហ្នឹងដែលជានិស្សិតខ្មែរហ្នឹងត្រូវបង្ខំចិត្តចាញ់ធ្វើបាតកម្មជាមួយនឹងនិស្សិតអាហ្វ្រិកហើយនឹងនិស្សិតដទៃដែលគ្រប់គ្រងស្បែកខ្មៅសម័យហ្នឹងបងប្អូនដឹងកើតអីទេ U.S. Marshal សមត្ថកិច្ចអាមេរិកចាប់កវែងចូលក្នុងយន្តហោះដឹកចេញអត់មានបានរៀនចប់ Master ទេនឹងដោយសារអីអាមេរិកណាស្រុកអាមេរិកសម័យហ្នឹងណាចាប់គាត់ដាក់កប៉ាល់ហោះបញ្ជូនចេញពីអាមេរិកណាពីព្រោះគ្មានជនបរទេសណា មានសិទ្ធិធ្វើនយោបាយនៅក្នុងអធិបតេយ្យភាពនៃប្រទេសមួយទៀតទេសំជ្រាបណាបើលួចលាក់បានណាចាញ់មុខឲ្យតែសមត្ថកិច្ចនៃដែនអធិបតេយ្យហ្នឹងគេដឹងគេហាមឃាត់មិនបានគេចាប់ហើយគេបញ្ជូនចេញណា នឹងសំជ្រាបណាពីព្រោះប្រទេសអធិបតេយ្យមួយមួយកាលណាអនុញ្ញាតឲ្យជនបរទេសមកធ្វើសកម្មភាពនយោបាយអានោះមានន័យថាគ្រប់គ្រងនយោបាយហ្នឹងហើយតើកាលណាគ្រប់គ្រងនយោបាយហ្នឹងចំណងមេត្រីភាពរវាងប្រទេសនិងប្រទេសវាសើមមកនឹងគ្នា ដោយសម័យសម្ដេចនរោត្តមសីហនុក្រោយ55ព្រះអង្គដាក់រាជព្រះអង្គដាក់រាជមកប្រទេសវៀតណាមខាងត្បូងទទួលរ៉ាប់រងឲ្យចលនាខ្មែរសេរីលោកសឺងអុកថាញ់ធ្វើសកម្មភាពអញ្ចឹងរវាងរដ្ឋាភិបាលវៀតណាមខាងត្បូងហើយនិងប្រជាជាតិចក្រកម្ពុជា ចាប់ពី59មកឆ្លោះគ្នារហូតប្រទេសថៃឡង់ហើយនិងប្រទេសឡាវឆ្លោះគ្នារហូតជាមួយខ្មែរយើងពីព្រោះអីពីព្រោះទឹកដីប្រទេសឡាវទឹកដីវៀតណាមខាងត្បូងហើយនិងទឹកដីថៃឡង់វាคล้ายទៅជាទីសំណាក់របស់ចលនាខ្មែរសេរីនេះនិយាយផ្លូវច្បាប់ណានិយាយផ្លូវច្បាប់ណា ដល់ពេលឆ្នាំ1962វៀតណាមខាងជើងហើយនឹងចិនប្រជាមានិតនឹងមកសັບប្រាប់សម្ដេចថាបើងៅដិនយាមនឹងមិនព្រមស្ដាប់នៅតែឲ្យសើងអុកថាញ់នឹងសកម្មភាពខ្មែរសេរីអញ្ចឹង យួនខាងជើងនឹងគេជួយសម្ដេច បង្កើតរណសេរំដោះជាតិកម្ពុជាក្រោមឆ្នាំ62បងប្អូនគេហៅលោកតាលន់នុលទៅគេរៀបចំរណសេរគេហៅថា KKK ណារណសេរំដោះជាតិកម្ពុជាក្រោមពីដែលយើងច្រឡំស្មានរបស់អាមេរិកាំងណាដំបូងបំផុតណារណសេរំដោះជាតិកម្ពុជាក្រោម គឺយួនខាងជើងគេប្រកាសគេប្រកាសគេបំពាក់អាវុធអីសពគ្រប់ក៏គេហៅលោកឧត្តមសេនីយ៍លន់នុលហ្នឹងពេលហ្នឹងគាត់យកឈ្មោះរហស្សនាមគាត់ចៅតារាក៏ទៅទទួលឆ្នាំ62រណសេរំដោះជាតិកម្ពុជាក្រោមហ្នឹងមកធ្វើសន្និបាតនៅក្រុងភ្នំពេញ
ตั๊กគ្នាລະຮົດສໍາດັດລູກເຖີລະນະເສປະຊັງຍຽກນາມກັງຕະບົງຍຽກນາມກັງຕະບົງຖືບາກໂອກາສឲ្យຄ្មែរສະໄລສະຫງົບທັງປະຊັງສໍາດັດເຈນຸລະຮົດຕົນນັງສົບຍຶງກາສັງຄາມທຳຈັດສັດນັງສົມອຈຽບມະນະອັນຈັ່ງປະເທດອະທິປະໄຕ ដើម្បីរក្សាចំណងមេត្រីភាពគេអត់ឲ្យបរទេសធ្វើនយោបាយទេដោយសហរដ្ឋអាមេរិកសហរដ្ឋអាមេរិកហាមមិនឲ្យពួកអៃរិសសំទោសមិនឲ្យពួកអៃរិសធ្វើនយោបាយនៅលើទឹកដីអាមេរិកទេ ពេលព្រោះបើធ្វើនយោបាយលើទឹកដីអាមេរិកវាទៅជាការគ្រប់គ្រងពួកអៃរិសប្រឆាំងនឹងចក្រភពអង់គ្លេសប្រទេសមួយមួយដើម្បីគេតាក់ទងគ្នាក្នុងផ្លូវទូតគេអត់ឲ្យបរទេសមកធ្វើសកម្មភាពនយោបាយទេណានឹងសុំជម្រាបណាសុំជម្រាបនេះនិយាយតាមច្បាប់ប្រទេសមួយមួយ អញ្ចឹងហើយបានជាប្រទេសថៃឡង់អីគេប្រយ័ត្នប្រយែងណាដើម្បីរក្សា neighborly relationships ដើម្បីរក្សានៅចំណងមេត្រីភាពជាប្រទេសជិតខាងគេអត់ឲ្យទឹកដីគេទៅជាសំណាក់របស់ពូទៀមទេណាដូចអាមេរិកចឹងអាមេរិកអនុញ្ញាត ឲ្យក្រុមនយោបាយខ្មែរធ្វើសកម្មភាពហ៊ុនសែនអាចនឹងតវ៉ាថាអាមេរិកកាំងផ្ដល់ឱកាសឲ្យពួកហ្នឹងក្នុងនាមអាមេរិកកាំងជាមិត្តរបស់ប្រជាជាតិអាចអោយចឹងបានណាអានឹងនិយាយរឿងច្បាប់ ហើយក៏គ្មានគណៈកម្មាធិការគណៈបកប្រជាជនកើតនៅស្រុកអាមេរិកដែរខ្ញុំនិយាយនេះអត់មានកាន់ជើងឯងនិយាយពីរឿងច្បាប់ណាអញ្ចឹងអាគណៈកម្មការ CPP ឯហ្នឹងអត់ត្រូវមាននៅអាមេរិកហើយអាគណៈកម្មការស្អីទៀតដែលជាបកប្រឆាំងហ្នឹងក៏អត់ត្រូវមាននៅអាមេរិកដែរអញ្ចឹងជាផ្លូវច្បាប់អាមេរិកកាំងអត់ទទួលស្គាល់ទេ อันนั้นเรื่องมวยเรื่องที่ปีเรื่องลอยประเทศหน้าก็ได้เกย์ประหยัดประหยายนะเรื่องลอยมีนองค์การนโยบายหน้ามวยมาสงบประมูลลอยในเลยประเทศเก๋ก็ดังก็จับประเทศปารังก็ยังประเทศหน้าได้ในอรบก็ยังประเทศหน้าอาซีก็ยังประเทศอเมริกก็ยังก็จับ ไม่บานเกจับปีผัวลอยได้ประมูลบานอดบังปนนะลอยได้ประมูลบานอดบังปนเวียบัดจำนวนเกพอลอยนั่งการในเลยได้เกแต่ดับบังปนอะไรเกอ่ะแล้วเวลาตะเวนเรื่องอยู่โกงบาดซาขมายมาจำนวนโต สถานทูตประเทศนาจักรกัมพูชากูปราบเตอร์รัฐาภิบาลสาธารณรัฐเกาหลีเอาไปจูนพวกนั้นมาเว้นแต่ไปจูนมาซาปีซาเตอร์พักซีแรงแรงแรงชั่วขณีดังไอ้ใช่ไหมนะเธอการโอเคหอดสงบ กึศแต่พักซีสบายเต้ไฮน์แต่เด็กเต้กล่าวล้างเธอกาไอ้ใส่ไอ้ใส่จึงคลั่งไอ้อยู่โกงบาดซาไอ้น่ะสกเก้ฮะอันนั้นจังอ่ะบอกปอนนั่งเขียนนี่ยังเรื่องเวียอัดเมียนไปยาวไอ้เด็กนั่งจับเรื่องอยู่โกงบาดซา có mà ai ấy dù con bát xa đã lên lâu ấy bọc bay
chan bọc chan bọc cái vậy ở đây nè mai ơi bà cát máu từ thơ ca hồ si nơi sọc kê chùm nạ sọc mình men ham mình oi phắc mình oi si để bánh tay phắc si sợ bà ấy luôn ai anh tử chăm ba chú luộc nè ấy nè nhóm tha oi tại hiến về chú luộc nè đôi bạp xa sợ mắt tại cách cổ rế mình nói vậy tại đăng á tùm ruột sợ mắt tại cách cổ rế mến thoa mà đai bà giác về cuộn chơi mai ớt bán nè nhóm phẹp nhóm này dây rương mùi gà lạc mai dương chỉ chuôn phía luôn nơi tam chùm rung này nơi khăn ông bà tê thai lòng bọn phá ốn chứ bác chỉ lưu sâu lập bay ai thai vai chơi mai ớt miên à nà mùi lang bán nè nè thay cạch nà hai nhóm xong phải hợp ta thể hiện thay đây mà vay chôn phía luôn khám ai nè tam dù rung nông dọc thay á phía chán mến thay cứ khám ai dù rần mắt bán về vay khám ai bạc cạch về bố à dù rần nâng nè việc khám ai vì hiến sâu chết đăng về miên vì nây thay thla với vợ khó mà. Còn chăng tới vợ khớ như vợ khăn vợ vay và cách và cần. À nâng nơi sọc thầy. Đó bếp khmai bàn chánh một rô nơi chùm rôm chôn phía luôn Philippines. Nơi xâm bàng mở rộng bát tà án á. Nơi sọc xâm bàng. Nơi khung xâm bang sọc bạch khai sọc mà rong khai bạch tà an bà tê Philippines đồng máu đó Philippines với slot bọn bọn thà tầng khmai tầng lai tầng yuân chluốc nê chóc chluốc nê lai đó bê Philippines về control mình bán về slot nữa có về trẻ toát thẻ trẻ vay khá là bán ngặt từ nơi Philippines nè kì ao y nơi sọc sàn nè la quên khám ai toát bà lọ chào thà dùn về khấu toát phân hệ dùn chương cáo ọt toát tế bà lọ toát dùn nè áo tà lên bà lọ bê là nghe chlúc nè chlúc nè chọc chlúc nè là ưng tớ chân tớ cả rường mên khám ai mà chân nuôn tốt dùn về liệt khao xảy dùn đó bê về chanh bê à sân cát vế nâng về mong côi nôm vì sẽ ăn khao nôm gặp bè cái đất về ở làng so sku khăm ai là ưng bị chua mà mùi tắc khơi gặp bè cái đất yuôn thổ âm ban tay chết mà yuôn sải dây à đây về à bỏ về nó chanh mau tới đặt pi bê đây tới khăm ai nó thả chuồn ruộng cua yuôn về cái đó ban đầu mua là hai tờ mơ cái đất kê nè play là ưng bị chua mà ông bồm là ưng thầm thở ấy chết cắt bây từ mới đặt dùn để khi em phong coi chịu ăn nhở đó là bộ dùn đang về mà chế luộc nia tới có cả rương thà dùn đang về có là hốt đó lướt top tăng sừng cát trong vay cho mua dùn ở Philippines nè hay mau bị ấy mau bị à bà man crop khăm ai đang về từ mới cái đặt dùn đi bữa nào khăm ai ở đây ở từ tuôn khóc ấy và tao chỉ ai yuôn nó khâu yuôn về mền là o đấy về mền khâu chẳng ai bên nào không pel nó mền dơ mền yuôn về ban mà thưa ai dơ nghe cứ dơ từ mơ cái đất xảy về pel toát ba là dơ mình toát tê ba là dơ toát về nè
ឈ្លោះគ្នារហូតដល់ពួកហ្វីលីពីននឹងវាឈឺក្បាលវាវាយណាដល់វាវាយទៅបានស្ងាត់ទៅអញ្ចឹងណាកុំច្រឡំមួយចំនួនតូចទេបើកើតបញ្ហាទៅណា We are cowte. Chatra ongly male cow. Say go on cowde. Pandoki da. Chatra ain't bite pneg go get up cowde. Pull the up minch map ham and I white bite pneg, you know. Eh? June when I doesn't cut me, Conong. I come out, my genuine toad, lying be true mouth. I a seal, the mud that true. Lying mouth, couldn't saw school. មើលពីចងាយមានអ្នកថាអីក្តាត់យួនប៉ិនមានអាចូលទៅចិត្តទៀតតលមនុស្សស្រែកយ៉ៃចោយអើយបែកភ្នែកខ្មែរហើយអ្នកអត់ដឹងរឿងហ្នឹងឯងអូយដំបងផងអីផងចង់ទៅវាយយួនណាហើយនាំនេះមកឃោសនាអូអាយួននេះវាយខ្មែរអត់មានប្រាប់សោះថាម៉េចបានបែកភ្នែក ពីព្រោះទៅមើលក្តាត់គេចិត្តពេកបើមើលពីចងាយក្រោមនោះវាមិនអីទេអារឿងខុសនោះអត់ខុសទេណាអានេះវាអញ្ចឹងអានេះនិយាយឲ្យដឹងរឿងណាកុំចេះតែថាអូយួននោះវាខុសហើយខ្មែរអត់ខុសទេមែនទេសិតតែមានក្បួនខុសរៀងខ្លួនណា ខ្ញុំនិយាយឲ្យយល់ផងកាលហ្នឹងខ្ញុំនឹងស្គាល់មុខអាអ្នកទៅមើលក្តាត់យួននឹងទៀតសត្វតែគ្រូណាសត្វតែគ្រូណាសត្វតែអង់គ្លេសធីឆឺសត្វតែខោជើងធំណាដឹងស្រាប់ហើយគេប្រុសខ្មែរនៅក្នុងជំនុំជនភៀសខ្លួនគេស្លៀកខោជើងប៉ាត់អីគេមានណយឯណាមានចាំទេជំនាន់ហ្នឹងចត្រាខោជើងប៉ាត់ណា ខោជើងប៉ាត់ធំស្អាតវត្តក្បាលធំស្បែកជើងរាងពុកមុខបន្តិចណាណាស្គាល់ទាំងមុខស្គាល់ទាំងឈ្មោះទៀតណាណាហើយមិនមែនជាកំឡោះទេសិនតែមានប្រពន្ធហើយទ្រាំបានឃើញអានោះក៏ប៉ាងប៉ាងដោយផ្លិតទៅចិត្តដល់ឪពុកណែអីអានឹងរឿងណាអត់ដឹង ហ្វីលីពីនវៀតណាមស្លូតអើយស្លូតវាហៅយើងតែម៉ៃប្រែនអូឆាតយានបើដឹងរឿងហ្នឹងដែរក៏នោះអើយញ៉ៃញ៉ៃណាហើយគ្មានចេះខុសយួនវាខុសតាមពិតយួនវានៅសង្កាត់វាណាអានឹងអញ្ចឹង ឥឡូវហ្នឹងនៅកូរ៉េសិតតែឯងអីភ្លុកចែកកាច់អីខ្ញុំបន់ឲ្យប៉លីសកូរ៉េវាវាយនៅតំបងឈើវាណាណាវាយតំបងឈើឲ្យពួកក្បាលនឹងឯងស្អីអីសិតតែដៃសិតមេមដៃកដាលហើយសំណាងហ្នឹងខ្ញុំឃើញក្នុងវីដេអូហ្នឹង អាណាមកហ៊ានមេមដៃកដាលជាមួយខ្ញុំច្បាស់ជាបាត់មេមដៃនឹងបានវាយដបបាក់មេមដៃនឹងនឹងឯងស្អីរវឹងឯងមកមេមដៃកដាលកាន់ដបឲ្យតែមមមែនតើណាដបមានទឹកដាក់កណ្ដាលក្បាលតែមួយហើយចាប់កាច់អាដៃនឹងយកមកដំមកទក់មកឯងស្អីមករៀមកណ្ដាលស្អីហើយឥឡូវនេះគេហ៊ានតាមកុនណាបងប្អូនដឹងទេ គេហ៊ានតាមកុនណាកាលណាគេជេគ្នាគេមានដៃកដាគេធ្វើគេធ្វើគេធ្វើកាច់រៀងគេរបៀបដូចកាន់កភ្លើងអញ្ចឹងបងប្អូនឃើញហើយនៅក្នុងកុនណាឥឡូវហ្នឹងគេអត់បាញ់ត្រង់ទេស្ទីលគេគេបាញ់ចំហៀងគេធ្វើដូចបាញ់ចំហៀងអញ្ចឹងសិតបាញ់ចំហៀងតាមការពិតនៅក្នុងក្បាច់នៅក្នុងរបៀបនៃការប្រើអាវុធអាណាបាញ់កភ្លើងផ្អៀងអញ្ចឹងវាឆ្លាក់
miền đây thả cái phơi nắng nè về ai plot sờ bộ cái tu chạy như ở toán chạc phơi đê tại Hollywood về thơ hướng đang tới co mà nẹt nẹt nó khơi nhỉ sạt tàu ôi đại lần cay lần lơ cắn cái phơi ấy sạt tà nẹt mình đại prai cái phơi nè đó lời nó chê cái đạm mềm cái đó sạt thơ cay lần lơ vãi bạc cay nè tôi li vãi bạc cay mà đằng vậy rồi vậy à cái đây đang mà đoan thế đằng này nè màu sọc mai mấy xong tiền kì xong tiền kì nè màu sọc mai xong tiền kì rồi xong tiền kì cả ngày chẳng bọn ơi nơi chui à nhóm mà xong mà bọn nó xong mà bọn hay sao thầm mấy bàn mọt năng tay nhóm cái mà mọt nhóm việc tạm bất kì vậy vì sao có đây mà thấy đọp mà bạ kiếm năng vô mà to ở bàn to là bà lý vay ấy tới bàn đằng đang chị anh sẽ từ thứ ca sọc kê kết bởi hướng bẻ khai kết bởi hướng thứ ca bao trong chung anh khá lăng tới phập dễ phải ấy tới phải nhập đây tới ở tê ở tê trong chlúc nế ai nâng bàn thà nhóm phép đó và khi nhóm tút với nhóm phép tới cổ rế đã ơi mọt mọt hay cổ rế cạt nhá không chờ lầm mà nó có rơi về slow đấy chiều sẽ hấp phụ pro có rơi mà hà cát nhá là đang chẳng là chập ở rừng dù công bạp xa nó có rơi dưỡng công con trô à dù công bạp xa nè dưỡng thơ ca ai kế nhá dưỡng thơ ca ai kế dưỡng không phận bà môn vẹt hai màu tè làm bay dương chậm bòn pha ôn dương dương co sáng cao hồ si à nắng sẽ nói mùi bật to mà tiết cho rương mùi tiệt lục nẹt khơ nhé bà tê ăn đồ này dí cái miền bà tà cảm thống miền slap mà nút miền rụt bố xa nám rồi hốt đó rộp rồi nẹ nè miền slap mà nút nè miền bồ nam rồi hốt đó rồi rồi nè nơi ăn đồ này gì chưa bị xét trong Jakarta nhóm sông chùm riệp đôi nhóm bàn chùm riệp bọn phụ này sma chức bà tê tiếng đọc nây sma công ASEAN ất miên bà tê nam mùi miền robot bắt chết tập tài, process tiếp theo đây. Among the ASEAN members, there is no functioning democracy. Dường cả đăng hai tha bắt tay Indonesia, tăng bị tua số vật năm học ti học sập máu, tụm bốn ban ai cả riêng, bắt thế này tập đấy mua. Lục Sukarno hay phụ Indonesia phía trả ấn chmua tầm mát đê miệt ở chmua ở miền tà côl nè Sukarno su hạt tô ấy chẳng nè bà nè chẳng tầm bồn đáy bàn ai cà riêch máu cứ bàn và thê nê thập đầy nơi Indonesia nè chmua quát nè Sukarno สุกานนั่งเมาแต่สนะกัดจอกมาชนามหกสับปมมุยตามจำจำอ่ะเมาหมัดดองเทแค่จัตรานะบานเธอแต่สนะกัดเนี่ยจอกมาชนั่งชนามหกสับปมมุยนั่งหมัดดองโดยจิตจังเมาเตี้ยอามาเซียสุกานนั่งปัญสมดัชเซนุโลกขญาโลกอันนั้นลือโซมอดจาบมอดเปรียบไปนะบองพระองในขนมสหกุ้มในอภิชนขมายเกเมียนมอดจาบมอดเปรียบมะบองจันตาลเมียนลือโซหึงนั่นไงอามาเซียโซกานูนั่นเวียนเมาสกขมายตามยมจ้ำอันนั้นเวียนเมียนปปนเวียญี่ปุ่นฮะอันนั้นลือโซสกขมายเกเย่จันวันบองยมปูยมเกท่าอันนั้นเมลโมบกามอาสุกาโนนึงนะอาลโมบกามเอาเป็นเมาสอกขมายชนามหกสุพมวยนึงลือโซมอดจับมอดเปรียบท่าเวจังเลงใสในสอกขมาย
mình thấm tập anh đang nghe về trong cắt lơ sầm đai lục nhá nó chụp ao à su cà nâu nâng mau à su cà nâu nâng ban bờ man nè cõi mà nè yeah bong về công về chấm chấm nó bong nè ban ban bong đăng hưởng đăng nhóm đăng hưởng đăng đây viêm mau sầm đai ai về say về bỏ mấy bị chăng cắt lơ đánh đánh lục nhà lục nha đánh lục nhà lục cái chụp ai về mau đây nâng à sơ cano nâng à bờ thế này đây ăn đồ này gì nâng nha đó cào ai máu có bạc của mình đi ăn đồ này gì vừa thưa bạc thưa rập hả nè trái đón ấy đón giờ này sổ hạt tô nè quận miền thổ rẻ, ắt bán châu Jakarta, công ấy ngọt từng ó, bố bạc của mình đi ăn đâu này dí về chập ở đom giờ này từng ó cặp bông đỏ, cho non nó về chập bán về ắt miền bán cháo lấy chập cặp bông đỏ cháo, chập cắt cháo đã ở đây lơ, lơ xin đây là một hồ chiêm tàu ngọt, mà bướp nâng ở đom giờ này hay nâng về rẻ giờ này ai ăn đâu này dí ngọt đôi kề ha chứ, bố bạn cùng mình đi ăn đồ gì gì về thừa rập há nè trái đó này ruột luôn ở đom giờ này su hạt tàu nè đòn chăng đâu su hạt tàu nó có riếp ha là su hạt tàu nó có riếp cầm tọp nó có váy à bạn cùng mình đi ăn đồ gì gì nó đua tới với chắp bánh cháo ở Munster bạn tăng bình năng máu su hạt tàu nó còn căn bờ tê ăn đồ này gì nhá còn căn bờ tê ăn đồ này gì đôi đó bẹ cả đá tụ sờ vọt làm cài sắp đấy bán quạt à lồng bán quạt à lồng bán quạt à lồng khi ông cả là trong chỉ mép tha anh ca lo đây là nè em cần được trang chuẩn bị tích thà anh cao đại su hạt tô quạt ở lốm á nè anh cao su hạt tô quạt ở lốm nó quạt lại anh cần nai tăng pì học sập phẩm bơm máu nữa nè quạt cần làm nai tăng pì học sập phẩm bơm máu nữa su hạt tố quạt ở lúm su hạt tố quạt ở lúm kê rùm lúm su hạt tố tớ bọn phá ôn đăng thạc krong Jakarta nơi bê đại kê thư bát tạc cam bát ấy rùm lúm su hạt tố nâng bọn phá ôn đăng nẹ nà nâu nông nhóm này dây mình chanh chú mua nè phần nẹ nghe cha là cách on the border tê chiêng pi rồi nè ban từ sầm nặng nơi khnông tì krong Jakarta nơi khnông pritika đài bà tê ăng đô nê dí bà đu lùm lùm su hạt tổ nâng hiểm xong chìm riết á bà phòng nha đó đu lùm lùm su hạt tổ tê có việc bài của các ao con say su cano cho chúa chế bà thê nê thật bà đầy nên nâng chúa su cano bụt trì bà phía xa khám ai yên cả hai ta su cano bụt trầy nên nâng chúa gót su cano bụt trầy nên nâng lạng mau bò rà tê nâng kì dọc thơ à dòng tai kê mình bên chất đòi xa tay vô thê ăn đô nê giá nâng đòi xa khang con tộp ăn đô nê giá nâng kì chạc phọc mình này thật kì offer more nhưng chẳng á bò rà tê nâng có kì bắt đua lên kì ăn nâng nhát áo ý khang vô thê nâng bắt đua lên sụ cà nô bụt trì nâng
bán sập bán đầm sân này là không còn tòa ăn đồ này gì nên lãng thơ bà thế này ta bật đầy nên ngầm xong cho mấy em bà cáo bì kê rùm lúm sù hạt tô hai bò là tê kê trắng lên lạc hào tha bà tê ăn đồ này gì nên bà chia thật bà tài chẳng kê ạ này nhát ao ấy sấy đại chỉ chôn xì vơ mà nét con sù cà nô nên lãng thơ Lãng thơ bà thê nè dập đáy nèng nè chmua sụ cà nô bà trì. Miền này thầy chỉ côn srei sụ cà nô. Nèng nè tự miền bà chối mùi nè mốc. Bà lãng thơ bà thê nè dập đáy tư. Nèng nè chuyên bọn bà ôn. Sụ cà nô có chuyên, nèng nè có chuyên. Bà nả rương chuyên rương sát đám ọt xâm khám nè. Bà bê lãng thơ bà thê nè dập đáy tư khẳng còn tốp. Ăn đồ này gì nè kê trong 3 năm nay. Chẳng kế đạp học Khi mà ai dưỡng xa máy bệ xa máy Nhưng mà đạp học Kế hiện đạp học bố chuyện Vì sao ông lê tha They offer a higher bidding Xa máy nhóm Vì sao khi mà ai đạp học Nè nà hiện đạp học Khlang chiếng nè nâng chứ nè Chẳng khẳng con tốp ăn đô này gì Nên kế đạp học Chỉ mùi bò rồi tệ nè Hãy bỏ ra tế nâng có trốn bắt phần này tới kìm lông niên sụ cà nô bột trì nâng chào tới. Bán ổ đom sở nấy vô thịa còn tòm ăn đồ này dí nâng lãng thư chìa bà thay anh nha thật bật đầy. Đó thư bà thay nập đây mà ra dạ tới. Kế có cái bà tế ăn đồ này dí nâng ao miên nơi ở vấy đà hai tha civilian ruler. Chẳng hai bạn kể thử cách Aoi xì vấn lưng ná Lột mùi đất cốm lưng ná Chân nét chân áo Bạn thử bật thê này thật bật đầy Bạn thì dư ngõ lạc nê nâng Hay nâng ông ca sứt mà nụ khlạc nâng Campuchia nâng Út an thà Bật thê ăn đô nê dì nâng Truly democratic Ở tê Chăm nhóm chùm mệt bọn phá ồn Đại khá nhóm nè sắc xa Bà quát ở xa hai tam đàn Nè dô bài bật thê ขมิ้นประเทศตะปไตขมอดกัดไอเดบอร์เตสเกนี่ยีคเนียจะมวยโยเทียอังโดนีซีก็เอาอยู่กัดตัวยืนบอสนาจอบตะเกี่ยวยืนกันนายเตยแต่อำนาจในอังโดนีซีคือในขนมได้หรือบอกกองทัพอังโดนีซีให้หนึ่งพอลไปยาวในเลือดได้บอร์เตสมวยนุ่มดับตัวนี้ ดาตอนนี้ดาตอนนี้ดอลลาร์เลยนั่งลูกมวยเดสโกมนั่งเขยมอัดจำชั่วก่อนเลยบอลพระองค์ดังไม่บานอัดจำชั่วก่อนเลยปีโป้ซิวิเลียนรูเลอร์บอลพระองค์ดังไม่บานเขยมอัดจำชั่วเลยเขยมศักดิ์ศรีวัดศรีเขยมประกายจำอ่ะปัจจัยมนุษย์ได้อัดจำชั่วคือเขยมจัดตกทำเหมือนแมนตัวเหมือนแตนนะ บาทสมออกก้นโลกนั่งชมุดโดดโดวีโดโดไอ้นั่งการน้ามันนึกได้ลายกันนะในน้องประเทศมวยได้ขยมตามดานเต๋อขยมดังทำมันนึกนั่งเหม็นตัวไอ้จ้ะตัวได้กี่จับด้านตัวละเขานะขยมอัดใส่จำชมุ่ยจังโลกประเทศใดมวยอันโดนในจีเดสโกมได้กี่อุทธา democratically elected นั่นนะขยมดังไงเสีย Nhưng đang hay sẽ hãy thay án ông tua là khao thế, mến tua mến tên thế. Nà mạ tính. Tại nhóm chế tình nực khơi như thật bộ là tế nâng. Giang hào nha có kế án này nhát ai bởi tế ăn đô này gì nâng mến civilian rule. Mến này thay án này nhát ai bởi tế đây nâng là ơn dân tư. Hay bọc nào tư chuộc tư tiết tư. Công ai mến interference. Mình này thật cũng ai miên ca lúc đáy chỗ đồ cồn ốc á nữa. À lấy nước tiết đấy. Bọn phụ ôn khơi nhỉ, lấy nước tiết đấy. Bò rồi tế nâng á. Quát. Đồ chỉ chẳng đồ cồn ốc tiết đấy.
Dốt, bọn phụ ông dốt bọn phụ ông tam toán ấy. Nhóm xong tố, nhóm hiền dây ở chăm chăm ấy. Bọn nó mấy bạn chạy nhóm chạy thật vô mình dây bọn nhóm chăm ơi khám ai dương nâng hiền mơ là bà tết kê phong. Ất miên ấy đang nghe đi nè. Bọn bạn nó không ca cho lòng cặp bà tết mùi mùi á. Hai ăn đồ này gì bà tết miên bà chế chốn tôi chỉ bị ổi lên đấy á. Hả? Chia bà tê đài miên trọp xâm bạp thò mà chết mà hà sao. Bạn đã cáo ý bê cái đô su hạt tô chanh tớ. Bà tê ăn đô nê gì mình ác co sang lạc thị bà chia thật bà tay ban thầm thở tê. Vái ô con à mà thù nhá vãi nhá pi phu bơ tê năng bơ rơ tê can cap phol bơ giáo ok hà lấy nâng tiết đấy lục mùi scom nâng ạ bọt nào ta lấy miên ca to và chân hai ban chia nhom sai và hướng pa ta cam nâng ao bong phổ vốn an lên bị pro sớm mặt tại cách nơi tì krong Jakarta nè ban nị dây tha patakam nè patakam đại cát nơi Indonesia nơi krong Jakarta nè về miễn sớm mặt sập hiệp pon pong ông click cái hạt tha attempt nhé ban nó bali đại nị dây nè ngà nó bali đấy nè còn top ở nị dây thì khi nhóm chạy tập bụi khai lô con tốp nơi kháng bà tạc cầm. Ba con tốp nâng khảo ý mau gồm trô bà tạc cầm. À nông miền này thả bò rửa tế nâng kịp đồ con ọc tiết đây. Miền này thả lô cái vũ đu vũ mô mô đô đô ấy nâng cứ ọc bàn bà to mà nạt tiết đây. Chẳng áp biệt thả democratically elected civilian ruler nâng nè. Vìa chia tầng hai ông khlay này đồng nà này vô ba giờ rồi bỏ ăn đồ này gì. Chẳng có là vô lê, có là xong ôi vô lê. Nè, xong ôi vô lê. Ờ, à lấy chụp dây bị ăn đồ này gì. Đói xa này dây bị ăn đồ này gì nó tới rùm lực bà tê môi tiết. Cứ bà tê Philippines. Nè. Xong lực bà tê mối tiết cứ bà tê Philippines. Dường hào Philippines đó nè. Khi ông châu chất hào Philippines. Bà tê Philippines nè. Xong máy mà có. Quạt căn nằm nay tăng bì. Ban ai cơ riết mà. Bố mà có quạt chìa war hero. Bọn phụ ông thử đăng nè. Ferdinand Marcos, President of Philippines, nè, quạt chia vị rẻ bỏ rõ hả? Bọn phụ mình đăng ấy. Nè, Ferdinand Marcos, này Philippines, quạt chia vị rẻ bỏ rõ. Đăng ấy, bọn phụ đăng ấy, Philippines. Nè, Philippines nâng cứ lột Ferdinand Marcos nâng lột chia vị rẻ bỏ rõ. Hai Ferdinand Marcos này nè. Cứ chia nẹ này vô bái đo sòng ha. Đo sòng ha mà nè. When he was a senator, when he was the senator, he was very handsome. Hai chia senator Philippines đài chlát chia ti bom phọt. Ferdinand Marcos này nè. Mẹ này nà thua lọp sạc xa bì bà vọt mà câu hết. Khởi nhé nhóm chạm cho mua mà câu mong bì ấy. Mong bì mà câu chìa tù ai. Chà đi đu đu ấy nâng nhóm chạm thế lục ơi. Hả? Hãy đôi chìa con sảy, con thỏ bò hà. Akino ấy nhóm sao chạm cho mua nè. Bì bà nâng mến tù ai. Hả? Chẳng lục Ferdinand mà câu hết á.
មិនត្រឹមតែជាវីរៈបុរសទេនៅពេលដែលគាត់ក្លាយទៅជាព្រឹទ្ធសភានឹងណា he was the handsome senator ដែលជាទីប្រាថ្នារបស់ស្រីស្រីហ្វីលីពីនសម័យនោះ ស្រីស្រីហ្វីលីពីនសម័យហ្នឹងកូនអ្នកមាននៅក្នុងទីក្រុងម៉ានីឡាហើយនឹងតាមខេត្តហ្នឹងគេចង់បានមកកោះធ្វើប្តីសម្បើមណាស់ប៉ុន្តែមកកោះគាត់អត់ស្រឡាញ់មកកោះគាត់មានសិទ្ធិហើសស្រីស្អាតមកហ្វីលីពីនតាំងពីស្រីមេកន្ទ្រៀងតាមពីសេបុយបាត់តាអានអីអីសពគ្រប់ទាំងអស់ នឹងនៅក្នុងមេត្រូម៉ានីឡានឹងគឺកូនកហបតីសេដ្ឋីអភិជនណាក៏ដោយក៏ប្រាថ្នាចង់បានមកកោះជាស្វាមី he was so handsome and very intelligent smart how very successful តែមកកោះគាត់សម្រេចស្រឡាញ់ស្រីម្នាក់ Bong chan ta la khnyom an suppose romantic snaeha vieng kwat nang nang Imelda ma kok nang a chang ban tha dop pe kwat duol pi amnaj ne jeung lue so tha ma kok che chuan padach ka ai propon kwat keu che srai padach ka srai ka chahau ai tae jeung at dang e ma kok keu che phos saat che phos វិរៈជនហើយជាប្រុសអ្នកនយោបាយដ៏ចំណានៅពេលហ្នឹងចៃដនអីប្រពន្ធគាត់នេះនាងអេមែលដាគឺជាស្រីកំមុំនៅក្នុងតកូលគ្រួសារអ្នកមានម្នាក់ពីប្រវងអេមែលដាគាត់មិនមែនជាស្រីស្រស់នៅម៉ានីឡាទេគាត់គឺជាស្រីស្រស់នៅខេត្ត តែគាត់អត់នឹកឃើញចង់បានប្តីជាសេនេទ័រទេអត់ចង់បានប្តីមកកោះនឹងទេណាបងបងចន្ទាល់គាត់ជាស្រីស្អាតនៃតកូលអ្នកមានម្នាក់នៅខេត្តហើយជាកាតូលិកទៀតបងអញ្ចឹងគាត់អត់បាននឹកឃើញទេអេមែលដាក៏អត់បាននឹកឃើញព្រោះគាត់ជាស្រីស្អាត មានសម័យថ្ងៃមួយព្រឹទ្ធសភាមកកោះនេះបានធ្វើដំណើរទៅជំនុំគ្នានៅក្នុងពិធីប្រជាប្រិយមួយតាមខេត្តហើយស្រាប់តែភ្នែកមកកោះនឹងបានចាប់អារម្មណ៍នឹងស្រីស្អាតមួយដល់សោភាឈ្មោះនាងអេមែលដាអ្នកហើយគាត់សម្រេចចិត្តថាអត់យកស្រីណាទាំងអស់គឺចង់បានតែស្រីមួយនឹង ក្រោយមកគូសាររបស់នាងអេមែលដាក៏សម្រេចរៀបចំកូនស្រីខ្លួននឹងឲ្យជាគូគប់របស់លោកហ្វេដេណង់ម៉ាកោះហើយនាងអេមែលដានឹងក៏សុខចិត្តស្រឡាញ់ដោយម៉ាកោះនឹងក៏សង្ហាប៉ុន្តែមុននឹងបានក្លាយទៅជាប្រពន្ធរបស់ម៉ាកោះណាបងចន្ទាល់ មុនអេមែលដានឹងខ្លាយទៅជាប្រពន្ធរបស់ម៉ាកោះហ្នឹងមិនមែនបានទៅគេយកធ្វើប្រពន្ធទេម៉ាកោះនឹងបានហៅនាងនឹងទៅអ៊ីនធើវីវហើយបានប្រាប់នាងប្រពន្ធណាមុននឹងយកធ្វើប្រពន្ធណាណាម៉ាកោះបានបងចន្ទាម៉ាកោះបានហៅនាងណាបានហៅនាងណាអេមែលដានឹង តែសួរថាតើស្រឡាញ់ទេតើនាងស្រឡាញ់ខ្ញុំទេនាងក៏ងក់ក្បាលតើនាងចង់ធ្វើជាភរិយារបស់ព្រឹទ្ធសភានៃសាធារណរដ្ឋហ្វីលីពីនឬទេនាងងក់ក្បាលម៉ាកោះក៏បាននិយាយទៅប្រាប់នាងអេមែលដាថាខ្ញុំសប្បាយរីករាយណាស់ប៉ុន្តែ យើងមិនទាន់អាចរៀបការនឹងគ្នាបានឡើយពីព្រោះខ្ញុំគឺជាសេនេទ័រខ្ញុំគឺជាព្រឹទ្ធសភាហើយខ្ញុំជាអ្នកនយោបាយដែលមិនព្រមនៅត្រឹមតែព្រឹទ្ធសភាទេខ្ញុំមានគោលបំណងចង់ធ្វើរដ្ឋបុរស
miền này đã lang từ thưa thân đắc non bật tê đôi chân bà niêng trong thưa chỉ phe là gì các nhom niêng miền cô đau thưa chia rót tân ri đấy mà có xua niêng em đa tha ta niêng miền mà hết chật ta miền sẽ đây bật na ta niêng miền mà hết chật ta thưa chỉ first lady of the republic đấy vì bố khi nhóm ấy, mà có ấy, mình men nơi thẩm phật sự phía bỏm non bác nhóm cứ đặt nòm rọt nên ngộ các bà bạn mà có phép thả chẳng đàm bày nên khai tới chìa phép dưới khi nhóm bán nên thở tại qualify cứ nên thở tại bà lõng chốt nơi ca bà lõng chìa sống ngắt mũi khi nhóm cứ nên thở co sang luôn ở tư chia bà bôn bó nẹ nè vô bái chân nè mà nè nên có sọc chật em mê đa tự tu ca lùm bạ giang khăn thở an dập hư hộp hồi các ba hỏi thở thơ summary mê nây thả dừng an dập hư ná chập dập hư an chăng an mà các ba chăng á xong khép sẽ cái đây không dập hư nâng ao tư mà có và tốt mà tiết riêng tăng bị riếp rất là hai niên em mê đán chỉ câu nẹ miền tiết bằng tay lúc phê đời nông mà có thả ốc toàn cục của anh ấy tự hiến hiếp rất áo chia bà bôn nẹ nè dụ bài hai thử chết cách ca rồi bò nè dụ bài xa mẹp ốc bà thông bà đây tiết niên nâng không hiến lăng hay mà có nâng thư tết niên nâng tiết tầm mồm tài trong khỏi một phát sốc chất hiếp ca nơi phê để tranh mà chắp tay cái này hiệp ca nữa cả sai nơi ti krong Manila nó ban sai thật ui niên em mê đà nó nghe sai sổ nó nghe đôi ban trường pin lẹ bị lơ than xua mà mình đang chia sầm nang ấy sầm nang bắn tay nơi khnông đuông chặt bỏ em mê đà nó sang tạ đặt mê phai chào mà có bị bố bà ba riệp luôn na tầm mồm khai tới chia phe ở dưới rồi bỏ senator nít cứ chỉ hưởng bất bọn phá ôn ách từ mơ lên trong YouTube khơi anh tiền. Đôi chứ này em mê đá nó tùm ôm la ưng tới chia lục sảy tìm mũi nây xa thay rõt Philippines mến chia rương thông đá này. She had been trained, she had been coached, she had been indoctrinated, tested. Chẳng hai bàn chia lục sảy em mê đá mà có ní quạt ở dụ cha hai ná. Xong đây gọi hà mọn dây mà cứ very highly educated. Nước bếp đây kì chắc tục ta quạt đang chia sẻ bày xa nhá. Tại đăng thật quạt chạy đăng bần na. Tôi muốn ban khai tới chia bà bôn bà mạc cầu. Hai mạc cầu này ná. Chia mà nụ miên ăn tè gửi thi kỳ bôn ná. Tại thoa mặt đá đi. Cá ná dương là ơn cầm nà dũ. Kê chung mua để là ơn kỳ bôn nâng có khai tới chia. Nó có khai tới chia khôi khá tới bình. Mình đã khắc cái xuống nhầm ta. Cho lấy con dấu. Mất bàn lấy con dấu nơi mình kê chung. Lấy con dấu có thuốc trong mùi. Mình bật tế thông mê. Dô lê. Nó. Hai tí trong sân hạ bộ rây nè. Vì chỉ tí trong đã kê chập. Xong cung. Ở cát lăng nơi khăn sở máy cao tùm nướp. It's not a native country like Philippines or Cambodia. Và tế đôi Philippines ấy cao dư chân nam hai. Hai, ca cuộc xong chôn chết đợt tây bọn phụ đăng nghe nơi Philippines về miền sở bài xô, miền sở bài cỏ hôm, miền sở bài lương, miền sở bài cơ mạng. Nơi Philippines mến mà nương nâng xô đôi dương khơi nhé, miền bộ cơ mạng, bộ negro, bộ sọ ruôn nhé, miền được ạ. Bộ khi nhóm đa ở sọc Philippines nâng chẳng cả lành. Nhóm tớ sẽ bôi tất bát ta ăn tới ý nhóm tớ cả lành chẳng. Nhóm tớ tinh như văn. Hay sọc nâng miên cọc. Hay sasana nâng miên sasana kể hào chi về cho này dùng. Tố bây kể hào tha Christian mến bần tái. Bộ chưa bệnh Giê-xu ấy miên dọn miên kể tha miên thơ mục miên ạp. Chia bật tế đài ruộng nơi đòi bạc cục cớn hói. Bật tế nâng. Nơi bây giờ khi bà cát xa thì nó rốt Philippines nâng nâng bóng bà ôn khuyên Philippines, Philippines bóng bà ôn tử liên Philippines tư tà Manila, tư tà Krong Thông Thông bóng bà ôt squall Philippines nè. Philippines cứ chỉ rách cho nạ xung bón này xa thì nó rốt mùi
còn tai prokop tờ đao mê cần triền mọc tôn lòng sọt ngay nè sa thiên nạ rốt Philippines truốt tra đòi col sầm pon phong cần triền phong sạch trăng phong tiếp propon sa thiên nạ rốt nơi bì lơ chẳng nẹ na tới Philippines chọn tới mãn đong đói. If you are just going to Manila or major city of the Philippines, you never understand Philippines. Hãy không dễ chẳng cái bếp mọt đặt không cái thật cho mà chém sọc nâng sợi lãng cứ thao unique mình đen. Nó? Unique mình đen thầm ấy. Cứ về hai mọt dễ được khi mình nát đo về mình tê khiếm trong bình chạy cá bật. Đôi dương à, tư lên sọc thai dần. Dương tư Bangkok, dương tư Chiang Mai, dương tư Khon Khan, dương tư Sapanburi, dương tư Hua Hin, dương tư Phuket, dương tư Koh Samui. Mẹn miền đây thì dương sọc thai đi. Vì tôi thì dương đa trả ơn chiến năng mà dương sọc dương tư thang thana bò rì vắt, dương tư khang bôn, dương tư khang sát hiếp ấy. Dương tư hay dương dương hồ sĩ tự dương đăng sọc kê. Bà sân thì dương còn là láng chọc. Arang, Bangkok. Nha. Sĩ giả cài ấy chăng. Rồi dương từ nơi khang. Còn khang tình tuốt dương từ nơi. Ở đòn ấy chăng tình tuốt. Dương nơi chương mai tình tuốt dương ọt vô sọc kê tê. Bà sọc kê ở đôi sọc dương ấy. Campuchia. Mên có xung quan mên bàn tay. Chuẩn chết để rùa nơi khăn đàn Campuchia. Sủa xung quan là. Nè, xuống xung quanh là. Chẳng Philippines nó về chết sọc. Đại bà có tại đó cần trẻ nhanh trăng. Nè, chẳng. Đón chẳng tới bán mà cọc nó còn. Nè. Hãy mấy bán nhóm lược rừng Philippines nè mà. Dương đăng ngay bà tê. Philippines cứ chìa mù là than sắc rồi bỏ ra rõ đàm rịch. Tiếng chương à cá. Nâng trường tịch. Nó. Trường à cá. Cứ mù là thàn clock. Đã sọc ngay bật đấy. Hay trường tắc. Cứ sụp bịch. Khi ông thlop lang chọc mù là thàn nâng. Nó. À. Chẳng. Khi ông chọn lược ở Philippines. Lúc nét đang ngay thà. Mà có quạt trời bà chia chôn bà đùa lùm lùm. Nghá. Nghá. Mà có quạt quạt thử bà chia chôn bà đua lùm lùm. Nè. Mà có quạt thử bà chia chôn bà đua lùm lùm. Bọn bà ôn đăng ngay thả mù là hai tay mà có quạt thử bà chia chôn bà đua lùm lùm. Vì bố. Mên khét tạ cắm. Lơ lục nịt nôi à kì nâu. Đại ở chìa bật sập hía. Tay tạ bật sập hía. Bàn thử kì nìa rồi tay chanh máu hay quạt thả lọc tờ vĩnh. Chọc bị cặp bà lọ, miễn khuyết tờ có một bánh bị cào ít lạc. Đã chia sẻ mấy rồi bó, nẹ sấy, nè, nẹ sấy Akino. Nè, có rồi dân Akino. Đã quạt riêng nàm rịch. Đòi xa khuyết tờ cảm năng, tớp bằng cao tới chơi cầm hẳn, hai khảo ít máu, bà thiên này thập đây mà có chạ chanh bị bà tết. Hai rộng bọc mạng cốc có trời kịp đua rùm lùm. Nhá. Tại sao bọn phá ôn đăng. Tha nơi bê rùm lùm và thêm đầy mạng cốc nâng. Miên bò rợt tê. Bàn riêp chăm ca đua rùm lùm nâng. Đói bò rợt tê nâng cái tẹ tuông chùm mùi nâng. Một trái nữa không cần nhạc rọt một trái rồi bỏ mà có. Đại miên mà nụ cô kê bì.
mùi chmô lục bóng xế, mùi tiết. Né? Cứ chia mê tọp, nơi khăn ông còn tọp, Philippines. Đói xa tại bò là tê nung. Kê prôm ao rùm lùm mà có. Vì bố kê chúc thở ca mà có. Có dốt rương đài sạp lục senator Aquino. Hay một tuần đang sọc ngay nè. Mà có tầng bây bà bốn nâng. Ất đăng tha nẹ na banh dùm lạp lục Aquino đi. Còn đã đăng tha sở mạc sở phép đã bánh nâng nâng rọt thai bà gọt. Hai mà có môn gọt ngọp á. Gọt ọt đai tự tuôn tha gọt ao cái bánh nhé. Hai mà có nâng cư chìa mà nút xa lạp phót. Đái mình sầm rạch thơn chăng đi. Vì phố cá bánh lộn ở kino sầm lạp. Cứ sầm lạp. Ông nạch mà có. Chẳng khiết tạc cam nơi bà liên dân hoa Philippines ngày nóng á. Là hộp mà tôi bê ni, ọt miên nạ đăng đi. Ok? Cả rao y bì kì bà đô tư nẹ xảy cô ra dân ạ kì nô. Ông nát rồi bọc bà thiên nơi tôi bà đây xảy mà nẹ nâng. Quát căn ban mà nát, cả ôi máu quát ọt cho chú mô bọc chân áo tiết đi. Mấy bạn quạt ọt cho chúng ta bỏ xin áp bí bố nẹ giấy à kì xin nấu quạt đăng thật quạt chia à dòng. Đại bêl nâng á, ông nà chú bỏ quạt thật được nông đáy bóng xế hay nâng mà nẹ tiết chúng ta Fidel Ramos. Hai cáo bí nẹ giấy à kì nấu chụp cho chúng ta máu Fidel Ramos có lãng thơ bà thiên nê thập ở đây, Philippines. Nẹ giấy có ra dọa à kì nấu quạt cho chúng ta chọp chân áo bà thêm đáy bàn mà nạt nâng, quát ọt miền nạ y tê. Ná? Hai quát có chlát. Quát tha viên ọt miền thử cho chmua tư bà to tư tê tê. Quát có chụp cho chmua tư. Ná? Có. À tay tạ tài hiên ở đom xa nấy chmua phà đà ra mộc nâng có láng thư bà thêm đáy. Hãy tăng phí bê lưng màu. Philippines ở đài miên civilian rule tầm thở đi. Chẳng bà thiên nữa thật ở đây đài lãng canh nạc. Sắp tay chìa tua rộng. Là hốt mọc đó bà thiên nữa thật ở đây đủ tờ tê nè. Né? Hai đủ tờ tê ni. Đại quát bà cát này dụ bài xa hà nâng. Vì phố quát công phương tại bao chùm bạp. Quát công phương tại bao chùm bạp. Đàm bay ô dô ẩm nát mà đặt nó không đáy quát tàng xa rồng. Nhá. Hai bà dân mơ bì chùm ngay á. Đủ tờ tê nâng quát khăn. Bạn ta hãy ở lớn này quạt cổng phong tại face midterm election. Krau bị cá bọc chân áo nâng dương đăng thả ta đủ tơ tê mòm rư mần mòm. Đủ tơ tê mần mến chia chôn bà chia thật bà tay dương đăng anh. Cứ chia bỏ rõ khăn. Bạn là hai đầy đủ tơ tê nâng chanh là vô bài phai phai nhưng cứ chóng vô ẩm nát mà đặt nóng đáy bọc luôn. Hai bà chia chôn Philippines mà chỉ nuôn nâng ạ. Có đăng tha bà tê bọc luôn nâng ạ. Vì cổng phung ta bà tê anh bà tuông. Bán chia đủ tờ tê nâng gọt miên nạ gồm trô gọt. Bạn là tăng bị krau ý mà có. Nâng cô ra dọn là kino màu. Bà thiên này thật đây tăng bà man nâng mến tua đi. Sắt ta tua rộng nghe bọn phong. Rùm thằng con phó bà kì nâu phong.
nâng chăng á mình nghe đi hay bong phong miền đăng nghe Philippines gọt miền Philippines miền bà thê đập đây nè chmua Estrada miền chà mấy nè miền chà mấy Philippines miền bà thê đập đây nè chìa tua con á chmua Estrada chuộp chnau chìa bà thê đập đây hay kì chạp đạ cốc miền chà mấy dương kết mấy bà thê đây thật bà đây á chuộp chnau thay kì chạp đạ cốc á mà xe nó chmua Estrada á à hay kì dọn niên sấy mùi á hay niên sấy nó còn là chìa còn là chìa tua rôn kì đi kì vô niên sấy nó ở thư bà thê nó thật bà đây à cởi mà niên sấy nó kì chọn chạp đạ cốc tiết nè niên sấy nó á cởi mà kì chọn chạp đạ cốc tiết à lấy nó khơi nó sao là đủ tê tê mùi á nè oil nè nèng nó mình bị chơi môi nè nèng nó quật chỉ là giòn bò ông nai môi nơi bị khảo nè khi nhóm tam mơ tới đủ tờ tế ai tụp ọt chùa bè tô bay khlăng phân nà cả đời chẳng hai bàn đủ tờ tế nó quật đồ vô tờ xa quạt đôi giúp từ sáng quạt cầm phong tay tẹt tuôn lang vinh chỉ mũi cắt từ lệ vì phố ở vây được nhau mưa khơi nơi khnông và tê Philippines cứ ông ca cắt từ lệ nè nè cứ ông ca cắt từ lệ nè ông ca cắt từ lệ chân á đủ tơ tê nè nhom sáng say là tụm cho ấp ấy bán chia đủ tờ tê nó còn nghĩa tại trò cha chờ muối nắng nè còn nghĩa tại trò cha chờ muối ông ca cắt tali buộc ông ca cắt tali nó cầm lăng khăng à nè ông ca cắt tali nữa nè khăng tăng bị đàn cho hai đôi mới đấy bán chia đủ tờ tê còn chê cắt tali còn chê cắt tali nó bị buộc còn trong bao chấm bạc dốt ẩm nai mọc đặng không đầy quát hay quạt trong cắt phần thôi bò rồi tê cầm oi lúc đáy không hướng bỏ quạt chẳng khi ông dây hướng Indonesia hay nâng dây hướng hả anh chờ lâu khi ông tìm tê khó hỏi trời tê hả tại anh chờ lâu anh tự vô tha ca ca nằm nát chôn ca ọt xâm rạch tê lưu bà chê chôn con trôi ọt tê cứ xâm rạch tới lơ dốt tờ xa tạ đá thở rừng thở xâm rạch sắp hiếp bò tê kì bà đua bàn đôi chân này bà dốt bà chê chôn chôn chất rừng chôn chất à nâng mập này hay nè dốt bái khám yên khóc khám yên trai nghe nè nà chân này nâng thở ở trong cầu nè hay đọc bê đua tờ vinh nè nâng khóc hả nâng chẳng á nâng chẳng nhầm lơ rương ăn đồ này dí nè nhóm lớp rương Indonesia hay là rương Philippines nó ở mờ vì phố Philippines còn nơi khăn ông còn nơi khăn ông ASEAN Indonesia còn nơi khăn ông ASEAN họ à lấy nghĩa tư và tê mùi và tê đặt nhóm tầm dây mến và tê bọn lèo con dầu miễn sản nhà bằng hành tha sản tạ tệ vuông rộp bỏ lục ly khoan dù sản tạ tệ vuông rộp bỏ lục ly khoan dù bỏ hai chìa prong priếp đọc luôn tranh bị chạm dù bài chẳng bà sẵn chìa rương khi ông sẵn kết này chìa ca bật cao bị cồn pro rộp bỏ lục ly khoan dù nè đại lang chiên na dụ rọt mình trầy ngày mục cứ mình men chia bụ ta câu ly can dầu tiệt tệ nè men chia bụ ta câu ly can dầu tiệt tệ à lời này khởi sinh nhá tha sa thế rọt sang hạ bờ rầy nè prong plak bờ đố san tạ tê vuông này nè nâng xong chuẩn riệp
lấy châu đó và tế thay lòng. Allergy. Chết cá đô. Đồ mọc cả có. Châu đó và tế thay lòng. Nơi khăn ông đám khai ưu sử phía ní. Dương của bạn mơ khơi bất tế cá. Nơi phía bỏ rộng mà rìa chìa phị sách. ព្រះចៅរាមាទី10នៃព្រះរាជាណាចក្រថៃឡង់នៅក្នុងដើមខែឧសភានេះណាយើងបានឃើញនៅព្រឹត្តិការណ៍ព្រះបរមរាជាភិសេកឡើងសោយសេរីរាជសម្បត្តិនៃព្រះចៅទី10រាមាទី10នៃព្រះរាជាណាចក្រថៃឡង់ហើយមុននឹង ព្រះបរមរាជាភិសេកនេះយើងក៏បានឃើញព្រឹត្តិការណ៍បោះឆ្នោតដែលគណៈបកមួយចំនួនដឹកនាំដោយយ៉ាងធើកសអូបែងកកឃៀនស្អីទៅហៅថាបែងកកឃៀនយ៉ាងធើកគឺប្រែជាភាសាខ្មែរថាអ្នកនយោបាយមុខថ្មីអាយុក្មេងតែជាអ្នកមាននៅបាងកក ហើយសពថ្ងៃនេះប្រយុទ្ធច័ន្ទអូចាគាត់កំពុងតែមានការលំបាកនិងឡើងធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រីដោយសារគាត់កំពុងតែប្រឈមនឹងគណៈបកដែលដឹកនាំដោយបាងកកគៀនយ៉ាងធើកសពលគឺពួកបាងកកគៀននេះគឺពួកបាងកកដែលជាអាយុក្មេងហើយជាអ្នកមានលុយតាមការសន្និដ្ឋានរបស់ខ្ញុំ ពួកបាងកកគៀនយ៉ាងធើកស្នឹងបែបទប់ទល់នឹងតាហានថៃអត់បានទេពលគឺអ្នកនយោបាយនៅបាងកកជើងថ្មីហ្នឹងមិនអាចទប់នឹងអំណាចរបស់ពួកអាមាត្យបានទេណាពួកអាមាត្យគឺពួកប្រយុទ្ធច័ន្ទអូចាឬសូថាមានការចង់បង្កើតសម្ព័ន្ធមិត្ត ដែលចង់ទាញយកអភិសិទ្ធវិជ្ជាជីវៈមកជួយទប់ទល់នឹងប្រយុទ្ធច័ន្ទអូឆាខ្ញុំនៅតែសន្និដ្ឋានថាអភិសិទ្ធវិជ្ជាជីវៈគ្មានកម្លាំងមកប្រឈមមុខនឹងអាមាត្យទេអភិសិទ្ធវិជ្ជាជីវៈជាក្មេង you know foreign educated but he doesn't know classical politics. មានន័យថាប្រទេសថៃឡង់សព្វថ្ងៃកំពុងតែបោកចំបាប់គ្នាតាម classical politics. គឺនយោបាយ classic. ថ្មីតបិតតែមានពួកបាងកកគៀនចង់បង្ហាញយុទ្ធសិល្ប៍របស់ខ្លួនសម័យទំនើបតែខ្ញុំអត់មើលឃើញថាប្រទេសថៃអាច វិលត្រឡប់ទៅកាន់ civilian rule បានទេជាពិសេសក្រោមព្រះរាជាធិបតីដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់នៃបច្ចៅទី 10 បាទអភិសិទ្ធវិជ្ជាជីវៈ does not know entire Thai politics អភិសិទ្ធវិជ្ជាជីវៈ can run Bangkok but cannot run provinces net នៅក្នុងប្រជាធិបតេយ្យនៅក្នុងគណៈបកប្រជាធិបតេយ្យសៀមអ្នកដែលចេះ run rural politics ចុងក្រោយគេគឺជួនលេខថៃណាអញ្ចឹងបច្ចៅទី 10 ហើយនឹងវណ្ណអាមាត នឹងបន្តរៀបចំរាជនសម្ព័ន្ធរដ្ឋថៃតទៅមុខហើយខ្ញុំសូមប្រាប់ថាប្រទេសថៃឡង់រាជនសម្ព័ន្ធនៃប្រទេសថៃឡង់គេមានប្រជាធិបតេយ្យនៅបាងកកតែនៅតាមជនបទអត់មានជាតិថៃទេណា
ớt miên bà chìa đập đại đề. Đôi chứ này, bà dương nghĩa tới bà tế Ấn Độ này dí, bà dương nghĩa tới bà tế Philippines, bà dương nghĩa tới bà tế Sơn Hạng Bồ Rấy, hay bà dương nghĩa mà mơ Thái Lan. Mà ASEAN, xã rốt Ấm rích trời plap đô ẻ rìa bọt chùm bố bà tế ASEAN. Bà sân na chia xã rốt Ấm rích chong chân nè chân. Vì phố sọc ngay, bà tế nè khăn ông ASEAN tèng ba man, bà Ấm rích chong sai bà nít chạy căm bà chia thật bà tay. Nâng thử alienate, nâng thử alienate bà tế nơi ASEAN. Bởi này, kraui bì ong khlê, bàn bà chun mà nước chia sầm ngắt. Tờ chua bà cháu sôl tông bà nế, à chắc bắp, thư bạp bùa kh tơi bùa phết đôi khnê nâng, tờ bàn bà ạ sân. Vì phố bà tế bùi nế còn bìa đòi ông lê. Hai ông lê bàn bình chún bè sạc căm sầm ngắt. Tờ tùl bà cháu bùi nế hai à. Hả? Chẳng á. Chẳng nơi nơi khăn ông nha. Nơi khăn ông nha. Nơi khăn ông nơi khăn ông bản đa bà tê nơi ASEAN ọt miên để mong cả gì tê. Ba Amerikang trong bà chen chân nè chân nơi khăn ông tầm bọn nâng tôi tại subject recognize autocratic society, autocratic regime. Tôi tại subject đó. Mình ai dọc ai nà bà chìa thật bà tay ai mà vọt bà này bởi vô ASEAN not ready. À lấy dương trăm mơ. Dương trăm mơ thật ta Amrit nâng riêp nè dô bài ca bò tê giảng mạch. Hả? Anh ấn cư chia chùm nói để khi ông chọn lướt vô mò chùm hiệp nâng. Nó là chọp mà rương. Hả? Chọp mà rương. Thằng ngày nè, khi ông mình dây rương trả anh tẹo tôn nâng tùm nuốt về nít chạy căm rồi biến chân nâng em rít tê. Bị prua, kháng giả hạ rốt Ấm rích, có lúc bật hiểm đầy Donald J. Trump quát cổng phương tài kết. Hai kháng lúc bật hiểm đầy chỉ sinh pin, có quát cổng phương tài kết. Khi nhóm còn là prap tha sẽ lạc bia bỏ chân. Né, miên tích chiêng sẽ lạc bia Ấm rích càng. Khi nhóm dễ ọt miên càng chương kháng na đấy, khi nhóm chọn ỏi khám ai dồn. Sẵn lạc bia rồi bỏ bà tế chân. Lơ tùm nọ bà nê chạy cam nê về miền tách chiếng sẵn lạc bia bỏ Ấm rích càng. Có bọn tài lúc bà thê nê thập ở đây trăm ọt ách thơ sạch nâng chất bàn tê. Bị prú bà hên ta thơ sạch nâng chất. Né? Ách nâng thlê xa hồn. Pôl cứ stock exchange nâng à lùm. Bà stock exchange à lùm. Viên nâng ổn ruôn ai bị phục lột nâng tự tuôn ao nập hiệp sai tự cách phliêm. Tự tuôn ao nập hiệp sai tự cách phliêm. Đó tự tuôn ao nập hiệp sai tài cách phliêm, bị phục lúc nâng enter recession. Nếu bây nâng, Ấm rích có vết nê, và tế nê nê nâng phục lúc nâng
có về tên nha, chân có về tên nha tên học nha. Chẳng cứ chia tùm nua, đại trời tập rộng và giáp chế nịch. Ok? Bạn bạn dây bí sẽ lạc bia, chân miền tách chiên ở mấy càng. Sẽ lắc bia chân miền tích chương mấy càng. Group sẽ lắc bia thằng ớt đại chân ai vô một lên dùm ở mấy càng ớt ai chân hả mấy càng đi. Ớt ai chân hả đi. Ớt ai chân hả đi. Bọn tay bà ở mấy càng bà hẹ. Stock exchange nơi không phục lúc thử thlì. Biết mà mắt thlì. Hãy bà thlì phim rung. Hẹn ra như mà thọ, bị phục lộp thả lẽ tới khả nông ao nập hiếp. Bị phục lộp nâng thở chua bật tế, nâng ca lùm bạc phần này xa được cây. Hai cái nhóm này nâng côi nàm rít ní. Có chết. Có miên ba nhà hà đây. Nó. Hai tùm ninh nhà lên lang thay đôi phiêu. Nẹ tinh mình sao đăng nè. Nẹ ổ xì lụa đôi cái nhóm á. Nhẹ sạch. Mình toàn ban ấy phong tùm nên lang thay. Bạn nẹ nẹ tính như khi cần lũ á. Too much. Nghe? Bộ Latino hơi mà đó lũ. Một chút điên đê rồi. Em làm thơ mẹ. Và tùm nên bị lang thay. Nghe? Anh đang chẳng. Anh chẳng bật tế chân hay nâng bật tế hàm rích. Trời tài bạch nhạc. Bà thê nê thập ở đây trông, hay nâng bà thê nê thập ở đây si. Si tổng, si tổng, tổng si, tổng si. Tớ ta chụp cái này ở lươn. Bà mình chẳng tế à liê tương ọc nè. Bà mình chẳng tế về à liê tương ọc nè. À nâng hướng si tổng, si tổng, tổng si, tổng si nữa nè. Nâng khi ông cần chẳng miết bà nâng. Nhưng ông cần chẳng miết bà nâng. Bắt chụp bọn nè, xa hôn bàn bắt bóng tùm lấy bọc luôn rộp bọn lên. Bà rộp bị thay bút cửa lòng tới nơi sắp đà môn. Anh à cốt mà khai bị khai tờ mục tiệt. Cảm hôn nơi à gì? Ách nâng khát. Ách nâng bóng khát. Chắp bị 30 billion đô la tới đó 70 billion đô la. Cái này là gì á? Chúng này không hôn làm lấy căng. Thằng ngày xa ai nè. Nơi tìm xa hôn. Kê nâng chanh sẽ đây bà ká. Ông bí áo nập hiếp này bà chùm nành. Mách bàn kê bà ká áo nập hiếp bà chùm nành. Bị bố. À bà đá đây cầm mong đôi. Phá vầy nâng. Ai bà chùn ai pha vầy bán. Anh chẳng khát. Né? Khát. Nâng cứ chia tùm nô. Anh chẳng lúc bà thêm đây trăm có thử bắt bằng ca nghe. Ca nghe nè. Có bà ca nghe ở bà chùn thơ. Anh chẳng có thử bà nhạp chuộp lúc bà thêm đây xì. Tại bà này dây bị giả lạc bí à. Chân mình ai chân này hàm rạch tế. Chân mình giả lạc bí à tại chiên hàm rạch. Nào lúc này. Hai chùm này nẹ pra tu sát pha vây. Công phây. Vì ớt mình đã ua lấy tế về nơi ở đài lần. Về nơi ở đài lần đi. Hắn hình chẳng. Bật tốt mà tiệt. À lời này chỗ đào Campuchia. Chỗ đào Campuchia. Lẽ khả nạ ngắt nghiêm nơi khả nông bà tế Campuchia. Thư ở khi nhóm sử bài chết. Hai khi nhóm ớt sao như vậy ấy đi. Bị dục mấy như khi nhóm rủ rương bồ mạng. Khi nhóm xong thư clarification xong bà chết. Tha hướng chào quốc tế miền mạng.
lưu sâu tha bắt bong phẻ mơn nhóm sau sẽ đai nè ta hay nhóm ọt bà tố miên ma nhưng mình dọc lôi tự đặt nè nóng bong đê anh ấy chia sẻ thị sẽ đây phía bọc miền mang tại khi ông chính nâng mang nâng cái sông ổn đà cũng bị nê dụ rộn trời nhóm chính nhà nâng thế để khi ông bắt đầu cảm nó nè tam bất đả hướng bắt nâng nhóm sau sẽ đai chứ mùi và tốt mà tiết mang nâng cái chanh rực bia kê hạ đôi chữ kê nâng chưa mà nư mà nẹ xâm khăn nâng nông xung cung khám ai cháu có tiết lưu sâu thọ phải ảm ơn sở mắt ta cách cầm phuông tay phần to ca sơ bằng kẹt hay có tranh về cha mau tam cả sai tam ấy sẽ ta ớt miên chìm nưa lưu sở mắt ta cách ấy bỏ ớt miên chìm nưa lưu sở mắt ta cách ấy là hốt đó xong ăn đà ra cung pi nì dụ rọt một trầy tiền với đôi chì dương nâng về dùm khăn hù hai pê sở mắt ta sốc khám ấy nó ớt miên à nâng khát ớt miên à cháu có hả hả สมานะในขนมประเทศกัมพูชีนั้นขมิ้นเจ้าระกำไหมให้ขมิ้นมาเนี่ยทุกคนในอเมริกนี่สมานะอเมริกนี่อ่อนขมิ้นเจ้าไหมฮะเขาไปเจนเวียชาเต้กับสายโยเต้ไทม์ทอยท่าอัดขมิ้นจะเนื้อเลยสมานะแต่ก็แต่เก๊กกับปุ้งตาเสื้อมันเก๊นั่งให้สอบขมายเหม็นสอบเอฟบีไอนะเหม็นดักเต้หัวเคยนี่นะ นะจูนการแล้วมาขายปีขายใบขายบุญขายฉันก็เป็นแต่ส่งอันตรากรมปีนิยรันไตรเวทโดยเชี่ยประเทศกัมพูชีนั่งเวอโยติทอจมพัวมังปีอันนั้นเธอขยมจีเรงเนี่ยนะฉันขยมปฏิกรรมแต่ให้เปียธาสมได้กูแต่แทะมังนั่งเหม็นแทะนั่งจึงได้อาเปียแทะนั่งเจี๊ยสไลงเจี๊ยเครียมมาเพียซานะบองปอนเหม็นเมียนในถึงนั่งโยรันไตรแต่แทะนั่งจึงโดยท่านนั่งอาเปียธากูแต่แทะนั่งเมียนในท่านฉัน อ่าจังบ่าอ๋อคนสุบันกูดบายโอเคนะจังอ่ะแมนยัยเจอฟิสิกอลเลยแมนยัยเจอกายวิการเลยอ่ะเปียธาสันได้ซ้อมมาแทะเนาะเพราะว่ายาเป๊ะดังไอ้ใช่มางนั่งประมาณนั่งใช่ใช่ เวสำคัญไอ้ดอลหนักก็อาเรื่องครวนไอ้บัดดังช่วยสาวสดายยัยมันประตูเด้นะปัญหาไอ้สมาร์ตเกจเกินเต็มเหยียบจอมเลยไอ้ลือโซลหาเฮียงมาตาสมาร์ตเกจเกี่ยคอมผังโหดได้แล้วดอลกันแน่อาผิดบ้านกรงพนมเปญยัยให้จบเบอร์ดอลปั่นนั้งไอ้เจ้านะ นะนะให้เจ้าดอลปั่นนั้งนะให้ไอ้สำคัญใส่ก็จังปัจจัยจนดับประมุ่ยดับไปอัมเลียนเนี่ยทีนึงใส่ติดยังดันโยรันไตรอันรักกุมดังอ้อได้นะย้อมเชื่อถ้าลงโยรันไตรก็ดังอันรักกุมไม่โยเลยมาใจเอาเองนะ ฉันไงเขาไอ้มันมาในสองอเมริกนี่มีปัญหาไอ้แต่จูบไว้ห้าวเด้อนะฉับแต่จูบไว้ห้าวเด้อให้หึงมวยเตี้ยยอมแผลสอบขมายบัดบองปิดเตี้ยเก็บไปยับ estimate ถ้าไปอ๊อฟเป็นเหมือนเป็นปอนแต่จูนการเวียนเหมือนจะกับบัดบองลุยกี่หัวประโจลใส่ใส่เตี้ยดังถับบัดไอ้คลานะ ให้เข้มจังยังมวยแผลบองปอนย้อมในสอบอเมริกเนี่ยในแตกย้อมอาเมียนเจ็ดสับดอลลาร์แต่ให้ต่ออัดพอนบ่าวตะโรกะไฟปรามเซนกะดอกเซนนี่บ่าวเมียนอัดเมียนนี่อัดเมียนนี่บ่าวอัดเมียนนี่ให้ไปเจ้าก็แตกย้อมอัดเมียนบ้านไอ้คือย้อมอัดเมียนไอ้นั่นเตะ ให้สอบอเมริกโกรเชียงสอบขมายนะกรมจะล้อมมาติดทางอเมริกเมียนโดยสอบขมายอเมริกจะเปะพมนอลกีตาฉันขยมน้องอเมริกเนี่ยปันตายขยมแผลบองปอนปรอสันบะขยมในสอบขมาย
hái chấm tóc lôi nè bà tè nhóm phép bóng bóng tâm mình nghe nè nà mà quả vô lôi nhóm bàn nè lực lên tè nè nâng mà plan nhóm mà nâng át bàn lôi tại bà hướng tờ quả tè nhóm hổ lôi tăng ngà nè ngươi mình nghe tê về tòa tờ rút tè nâng chào bàn hổ lôi khơi nhóm chăng nhóm xong phép bóng bóng tha บองประโอนนั่งสอบได้อดเมียนการเทนีรับรองโดยสอบขมายให้บองประโอนตายนามานาเมียนระบอระบอเมียนต่ำไล่น้องเตะบองประโอนบองประโอนเละเตอร์บานเนี่ยนะตีมุ้ยบองประโอนประหยัดเชียงเกมพอดอาเจ้าขนมบองประโอนถ่ายดังนะประหยัดเชียงเกมพอดถึงเจ้าขนม เมียนในถ้าบ้องพระโอนเมียนสักเงียดหรือก็กรมกุศลนั่งเผาธนามยินนะเผาธนามยินในขนมกุศลบ้องพระโอนเหมือนกูนะตกระบอกเมียนน้ำไหลในเตะเตะปีโป้เหมือนนึกสายธนามยินเหมือนนึกเลงระบายประถอยมาลุยระบอกบอกเยิ้งขนมกุศลนะอันนั้นมวยมวยตีดเกี่ยมได้ตกลอยน้องตูเร่ สอบขมายอดเมียนอินชูรันอดเมียนการเทนีรับรองอดเมียนอัลลามมันกลัวหน้าจะตกลอยหนองตูเต้เกตรเละลอยหนองเต้นะขยมมันจองปราปิระเบียบเละเต้เป็นกระดุนไอ้เต้ก้มเช่าเป้อนาดละลอยหนองตูเนาะตูได้สอบขมายกิไซน์อยู่เต้บ้านกิดักไซน์ดักเลือดละหมอกิดักอยู่เต้บ้าน เรียนแหละลอยเหมอนะขยมมันกลัวยกเหืองแหละลอยมาในยี่บ้านจะขยมมันในยี่ทำใบกับเอาเจ้าไปดังปั้นถ้าบักขยมในศอกขมายไว้เนี่ยขยมเอาเจ้านั่งจะนายแผลเมาในแต่นั่งบ่หัวลอยยมเคยบ่รวกหรือบ่เมียนต่ำไหลยมเคยร่วมเคยดีนะตัวแต่รูปแต่นั่งเจ้า ชวนเขาดบเตะนั่งเช้าชวนเขาดบเตะนั่งหายหยมอัดบัดลอยที่นะใช่เตะได้เพี้ยมันได้เลยให้จบแบบบองพระโอนมาไงไงแต่ซีกาเกมไงไงแต่พักแต่ซีแต่เฉียงกระลาโอเคอัดกระลาเขาได้เจ้าเตะให้บองพระโอนโยนลอยแต่ตกปั๊มปั๊มยังไงเนี่ยมันจังให้บาสเมียนมาหรือเซาหนึ่งกูนะกูน่าชอบเลยกองเธอหึกโดยครัวนั่งสบายมะ ก้อนสมียนมาเนี่ยละใบดาราสลปะก็ใบไอ้ติงตัวนี่จังไอ้ไอ้นะเฉยส่งโยรันไตรช่วยอันรักก็ไม่เฉยเนี่ยเฉยเนี่ยมาไม้ไอ้ส่งโยรันไตรไอ้อันรักก็บ้านนั่งจังอะครับไหมนึงนะได้จะปุ๊บจึงดูเลยส่งมาไอ้โยชัวครับมันยังฟังเพื่อมันได้ไหมเนี่ย บ้านในยุโรปไตรหายชั่วโมงไอ้มาดอมมาเกลกลมใส่ไปโจ้ไอ้ก็โจ้ไอ้คนไอ้ขยมมาบัสันเจเมียนลอยในเตะฮะตั้มมาปอนนะเจ้ากว่าโยตบัดนะขยมเรียกาปราปลีหายโยบัดหมดเจ็ดบองโฟนดังไหมบ้านโยบัดหมดเจ็ดเอ๊ะมาเก้บองโฟนเลยมาเก้นะมกปะหายละจอกเซม เอาเจ้าก็เตะโยมาปอนบ้านไอ้มาเกน่ะอันจำบัญหาอันไหนคนใส่น้อยช่วยอันดรากุ้มไอ้มาเกะนั่นแหละกูเป็ดไปขมาเกะจะนอนเขียวมาละกูไม่เขียวเอาเขียวพระโกนเลยนะเจ้าไปถ่ายละงวงเจียงยืนก่อนให้ดอลไปลุยบ่ยยืนบ้านนั่นยืนเฮียกาแผลไปลีหายยืนบัดมอเตะแต่ดาแผลเกะบอกเลยหยุดเหม็นเจ้าไปลุยเตะเขียวออกดอกเหมือนบอกขมาเกะ ขณะยืนจังพิบเตะเกยบ้ากี่ทั้งอาเจมสอกอาจอบเซมอันนี้เพลเจ้าสนอกเมียนดอกเมินหรือไอ้เวตุกนันเตะนั่งเอาเกี่ยวกับจังเพี้ยฉันน่ะเนี่ยยีถับบัดประมาณเมินนั่นจุกับบัดดอกปันทางดีนะนั่นลูกกูเป็ดจะนอนยมไม้ยมหามอ่ะนะฮะจะนอนยมไม้ยมหามนะโกนเลยหรือบอกเกลือจะขมาเก ยังจะมนุษย์จะมันนี่รีการปราบเลี้ยขมาไอ้สอกนี่จองแผลโยรันไตรเอาลงโยรันไตรช่วยเพย์เอา
ឲ្យនាយករដ្ឋមន្ត្រីកំពិនសេតឲ្យហ្នឹងអាណិតណាស់មានម៉ាញ៉ឹងធ្លាប់ចូលចិត្តស្ដាប់វាហើយវាមកឲ្យវាបីម៉ឺនណាម៉ាញ៉ៃយល់បីម៉ឺនណាចង់អញ្ចឹងហ៎ស្មានតែនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ្នឹងគាត់ល្ងងហ៎ណាណាខ្ញុំជឿថាលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីជ្រេងដូចតែខ្ញុំអញ្ចឹងអាណានេះមានកិច្ចការប្រពន្ធប្រទេសជាតិណាឯងឯនេះគាត់ អញ្ចឹងហើយបានជាខ្ញុំចាញ់ប្រតិកម្មរឿងម៉ាញ៉ឹងណាមិនបានទៅខឹងអីទេម៉ាញអើយប៉ុន្តែម៉ាញឯងហួសហេតុណាហ្នឹងហើយយល់ហើយអ្នកសរឿនលោកគូពេទ្យយល់ហើយរឿងហ្នឹងបាទយល់ណាហើយខ្ញុំសូមប្រាប់រឿងមួយដែលសារនិយាយរឿងបាត់លុយបាត់កាក់ហ្នឹងបងប្អូនដឹងទេនៅស្រុកអាមេរិកនេះនៅអឺរ៉ុបនៅអីហ៎ គេប្រើតែ custom jewelry ទេខ្ញុំទៅសេឲ្យគេប្រើតែនេះទេបងប្អូនអាមេរិកកាំង 80 ទៅ 90% ប្រចាំថ្ងៃគេប្រើតែ custom jewelry ទេខ្មែរយើង វាអត់មានពាក្យប្រែគេប្រែថាគ្រឿងអលង្ការក្រឡៃប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ប្រាប់ថា custom jewelry នេះគឺជាគ្រឿងអលង្ការដែលក្រឡៃមែនប៉ុន្តែមានតម្លៃរបស់វាតាមឋានៈមានឋានៈសម្រាប់ក្មេងពាក់លេង យើងមើលទៅឃើញคล้ายๆណាមានអាសម្រាប់ ពាក់លំអសម្រាប់ប្រជាជនពេញរូបពេញរាងហើយនឹងមានអាពាក់លំអប្រជាជនពេញរូបពេញរាងប៉ុន្តែមើលទៅឃើញសុទ្ធសឹងតែច្រឡំសហរដ្ឋអាមេរិកនេះ 80 ទៅ 90% ទាំងអ្នកមានទាំងអ្នកក្រអ្នកក្រទិញអា custom jewelry នឹងទិញអាតម្លៃថោកចំណែកអ្នកមានគេទិញតម្លៃថ្លៃខ្សែក100 អីចឹង គេអត់ប្រើរបស់សុទ្ធទេបងប្អូនគេអត់ប្រើរបស់សុទ្ធទេហើយពាក់ស្អាតណាស់បងប្អូនបើចិញ្ចៀនពេជ្រកវិលពេជ្រខ្សែកពេជ្រខ្សែដៃពេជ្រអីអីសពគ្រប់យើងទិញមកពាក់ស្អាតភ្លឺចាចគ្រាន់តែពេលយើងទៅដល់ផ្ទះវិញយើងដោះហើយយើងត្រូវដាក់ក្នុងថង់ផ្លាស្ទិក បើយើងដាក់វាចោលវាលវាឆាប់ស្អាតពណ៌ណាអញ្ចឹងអា costume jewelry នេះគឺជា fashion របស់ពួកអឺរ៉ុបអាមេរិកគេប្រើគេអត់ដែលយករបស់សុទ្ធទៅពាក់ទេខ្មែរយើងត្រូវដឹងបើមិនជឿទេខ្ញុំទៅស្រុកខ្មែរខ្ញុំឲ្យប្រពន្ធខ្ញុំពាក់កលៃមើលវាគ្មានអ្នកណាដឹងទេ យល់ទេវាអត់មានអ្នកណាដឹងទេណាអ្នកមានណាទោះបីគេពាក់កលៃក៏ដោយក៏យើងមើលឃើញគេនឹងជឿថាគេពាក់ប៉ុន្តែអញ្ចឹងអា costume jewelry ហ្នឹងគឺណារិនដឹងខ្ញុំក្រុមហ៊ុនខ្ញុំធ្វើការឲ្យក្រុមហ៊ុនខ្ញុំ Henry of Paris Perfect Pearl Majestic Pearl Overseas Exchange ក្រុមហ៊ុនដែលខ្ញុំធ្វើឲ្យទាំងអស់ខ្ញុំកាន់ខាងកុំព្យូទ័រមែនប៉ុន្តែក្រុមហ៊ុនខ្ញុំជា wholesaler ជា manufacturer របស់កលៃដូច្នេះមកជីវិតអា custom jewelry ហ្នឹងគឺខ្ញុំឯងណា 27 ឆ្នាំហើយពាក់ស្អាតស្អាតណាស់បងប្អូនអញ្ចឹងនៅស្រុកខ្មែរណាបងប្អូនអើយ មកទិញនៅថៃមកទិញនៅសិង្ហបុរីអាស្អាតស្អាតទិញមកឈុតមើលបងប្អូនជឿចុះបងប្អូនបើកឡាន Lexus RX 303 350 GX 460 470 ណាឡាន 570 អីបងប្អូនបើកឲ្យលយមើលបើក Mercedes ឲ្យបងប្អូនពាក់អារបស់ហ្នឹងមើលគ្មានអ្នកថាបងប្អូនពាក់របស់ខ្លាំងៗទេគេឃើញញាក់សាច់ ហើយជាពិសេសអាភ្លើងនៅកោះពេជ្រហ្នឹងវាត្រូវនៅអារបស់កលៃហ្នឹងដាក់ទៅយាយភ្លឺឆ្វាតពេជ្រធម្មតាស៊ីអត់ដាច់ទេបងប្អូន
ណាណាហើយដល់ពេលបាត់ឧទាហរណ៍ដែលយើងផឹកស្វឹងរំអីចឹងណាលបូតបាត់មួយខ្សែយ៉ាងច្រើនអស់ 还把婆婆为你买康的定金被阿通的定阿被阿被龙的呢别都是阿二买是阿中个挖过一层头别把个烂的一层头别按金摸一只是别人的呢可能乐带浪可能对按的怒这样特殊的那个阿面的那个用的身为其实三个菜用的你这样阿拉把costume สับไงเวจีแฟชั่นนะเวจีนี่นะนั่นไงให้บะซีซีเว้ยเนี่ยซีซีซีซีเวมันจะเวมันนั่นนั่นไงซีซีมันซีซีเวมันเป็นอย่างมวยซีซีวิทยาศาสตร์ไซเอนทิฟิกลี่แมนูแฟคเจอร์มวยเตี้ยเวจีซีซีนัชชวลอะไรนั่นไง อ่ะซีซีได้เก็บผลิตในขนมวิทยาศาสตร์นั้นนะถับมหาไซน์พลื้อมหาไซน์พลื้อพลื้อละอ้อนะนะมึงจะให้บองปะโอเนยกลมคอมผังเปียกเขื่องอลังการไปบ่าวซันน่ะจะเชื่อตามเฮียมะลูกอ่ะเขื่องอลังการนั้นโยลอยเต็งได้ให้ผมเวลได้น้อยเลื่อนโอ้ยโหสิบ้านลอยนะลูกไปลูก บ่จังได้อยู่ลุยแต่บ่สิไอ้นั้นบักติ้งเครื่องอลังการเด้ให้เป็ดเนี่ยบ่มีน่ะซ่อนบักลุนะบ่มีหานังยิงสู่ลุแต่บ่เป็ดเนี่ยก็หลายหน้าก็บักลุได้นะนั่นก็อเมริกเนี่ยติ้งมาตลอดหอบเมินลุตะเวงกัดขาดลุซิงมันนี่นะก็เป็ดฉันเป็ดก็เป็ดฉันเป็ดเป็ดตาละบักก็ไล่ได้สู่สงบนะนะอัดเมียน่ะดังติบักลานแม่สิได้ซะเมื่อ ตกลุยเว้นล้อเชียงนะอันนั้นจังอ่ะบองบอลจังมาทาอันนั้นจวบจมูกเหลืองนั่งอ่ะก็สตูมยูรีนั่งสอบไงปิ้งนิยมไหมเลยพบโลกนะตกลุยติงใดยมลือโซขมุยขมุยบองพระองค์ประยมิตคลาตากัดพลองใดยบไอ้ สมดาซาสมดาซาให้ตามขยมศักดิ์ซ้ำปีกัมพูชีนะขมายเยอะอะไรก็เจ๊เจียงขยมเนิ่มอะไรเดียวขมายเยอะนะอ่าระเบียบโรซีโยจำได้เนี่ยนะเจ๊เจ๊เจ๊ขยมสองไงเนี่ยเมียนสะเพิงมวยเอาแต่ขยมลือไอ้เนี่ยสอกขมายเธอไอ้ยมกอดตกก้มจะล้อมมาติดท่าเจมส์สองกุยนามอะไรนี่เจมส์สอบสมาร์ทเตอร์ than Cambodian ก้มจะล้อมมาติดท่าเจมส์สองนั่นฉลาดเจียงเนี่ยนั่นสอกไม้เนี่ยสอบสอบขมายฉลาดนะกรันแต่เวียนเจ้เมียนบองพระโอนคลาสละงวงปีกจมไหนบองพระโอนมาจนวนเกยฉลาดนะเกยฉลาดนะนั่นสอกไม้เนี่ยอาปัญญาขยมเดินนั่นสอบอเมริกเนี่ยจังเนี่ยสอบไม้เนี่ยขยมอัดยิ่งเกินเนี่ยนะขยมอัดดื้อเนี่ยนะคือปิดยึดเกิดเมื่อนั่นสอบไม้ គេលក់បំណុលគេប្រើតែកណ្ដាស់គេលក់បំណុលបងប្អូននៅស្រុកខ្មែរគេលក់បំណុលតំបងគេទៅពីអាមេរិកទៅគេទៅចឹងទៅគេឲ្យម្នាក់នឹងចងការប្រាក់ទៅ10 20000ចឹងទៅគេឲ្យមកទៀតគេលក់អាដិតហ្នឹងគេ transfer โอเคปากกายนะในสอบขมายปากกายนะจังให้บ้านผมชงอลเนี่ยเดินเลยละงวงนั่งในสเปปนั่งผมเงือไปให้ขยมเหมือนจังผาเปียถักเจลเลยนะพี่ผัวตันยีตัวเวชื่อจัดนะขมายคนนี้เองปั้นตายขมายสอบขมายคลาคู่ขบาวเกวิดตึบนี่ตึบ
cái nghĩa cái bàn lối cái nghĩa cái bàn lối cái nhẹ cái bàn lối hay dương nó chết tận vậy à ok bọc lối cái bọc lối về miền à đừng bọc lối về miền bên này miền không ai khác là cứ cái nghĩa tới bắt tận lối hai tép có sál là bách là bao kê ơi nhổm xong khát mong cứ bật cái nè công dây nè nhóm này này là ham thế nè mình bật cái đôi cái mai sọc mai này ú bật cái cái transfer đất nè à sumeterian nè nè cái transfer đất cái ao nước hương cháy chẳng đâu cháy hai cái hen lụa bẩm nol đang hai miên nẹn coi tinh bẩm nol vô tiệt nè nè miên nẹn khác cái tinh bẩm nol hai cái cay ca prạ tiệt ôi cái thưa ta cả đắc tinh tinh chứ cái bẩm mol vô lôi ban đó sao á là sọc mai sọc mai á nẹn để cái kết khơi chạp khi mà bàn dây trả này khai nhau mà bán nè à khăn rồi bán nè bàn dây bị hướng bà nha bà viết nè hành khi nhóm á khi nhóm phải mà phải trăm á à rồi bán mà rồi á hay về nơi sọc không ai về thử coi về bài karaoke ấy bà năng bà nạ ca chế đăng bà viết này khang hổ lôi nâng nhóm á mà thấy bẻm nay bị nhà bỏ khăn rồi vắn nè cái khăn rồi vắn bên dây mà hương hồ lối cứ chạy mà cứ sát mà hay ăn miếng bọc lối cứ cùng nứt nâng á very diverse phải chỉ bị sao không ai thắp bay mấy thiên mong là vắn bên dây say cái đấy việc nè ô cùng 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 bốn thà ra anh cùng chả làm nữa khăn rồi vắn chật nè khăn rồi văn nâng á ô tích mơ nghe về tao về phơi nâng á khóc luôn này bà nhà cái nhóm á mà phây pram về nâng nhàng cho nên nè nè sọc không ai khá lạc để kê chá lạc kê chá lạc hơi kê bà cái chá lịch vô ở cả nè hay dưỡng chết tà ạ cả tệ thâu hả nâng bộ lùi nâng bộ lùi khi ông miên bóng bà ổn kê cạp lùi ổ mơ nọ liền cái thơ ca ôi rọt phong cái tập bụt đầy chai phong cái tập lụa phong cái thơ phong nhá nhá cái tư bà lai nó chết nâng cái tư bà lai nó chết nâng nông khai cả đá lấy cái lướt mau cái đăng thì bị cáp lôi nhá chẳng ai khi ông bụng bùl exactly si style à nâng chìa market segmentation khi ông bụng bùl ở khám ai dương khom sọc ngay nhóm nơi ẩm rích ổ xí lệnh bán vì bố sọc ẩm rích vì highly saturated, highly competitive và nạ ổ côn chẳng xong lê nè con á nơi sọc hôm nay bà cài sọc chẳng ngay xong bà bú lúc bông bà ôn ôi bà cài hai tầm bốn vòng phát đâm bay ở bang phổ bạc cài tại tam khăm ai đại bạc cài đó nè bang phổ thử lục châu hưởng môi bị khô cả bà bang phổ công mưa sừng cúm nưng không lẽ khả năng cả nè khơi như sọc hề anh kết tha bà san chỉ pu mau sọc mái to là bốc ở lưỡi bàn pu hồ si bàn tại pu bàn chụp khăm ai nữa sọc khăm ai kia ấp bốc ở lưỡi phong ប្អូនជាដូនមួយខ្ញុំអីអត់មានពុករួយផងគេធ្វើការឲ្យរត់ធម្មតាគេអត់មានប៉ពួកទេណាគេមានពេលតនេគេដើរកាត់ដីលោលក់ណាក្មួយប្រុសខ្ញុំអត់មានពុករួយផងចាញ់ពីគុកមកបើកហាងកាហ្វេឥឡូវហូរលុយរាប់ម៉ឺនអាមួយទៀតចាញ់ពីគុកមកខំប្រឹងតតេះតតាស់ទៅធ្វើផ្ទះឲ្យកម្មករហូរលុយបានរាប់ពាន់ខ្ញុំបើទៅស្រុកខ្មែរខ្ញុំអត់នៅភ្នំពេញទេខ្ញុំទៅអាកន្លែងណាមិនសូវមានគេហោខ្ញុំទៅហោអាកន្លែងហ្នឹងព
Vì phụ ấy phụ phụng bình mà nó rô chán nhóm ta rô chân nhạc kia. Hả? Chẳng nhóm ta rô à lại xe. Bà khi nhóm ta. Hay khi mùi ai chè kết thắng bù máu. Bù kết về ông bốc ở lùi. Bà bù chè bốc ở lùi, bù bốc ở lùi tăng bì sọc an. Chụp sọc an ta bông cho nam cao giữa mùi. Tăng bì chụp. Nè ta bông. Bù ta nức hơi nhảy. Hay cả nắng phú mình rô xì phòng phú thơ ca phòng. Chẳng bàn công kích chẳng nè con. Công kích tha ai ta kê hổ bàn kê phúc ở lùi. Kích hổ chừng nè hổ chè đâu kê. Nâng ảm rích nha toa lai. Nâng ảm rích is highly competitive. Đàm tuân tịnh tui cháy hổ lên bàn này nè ảm rích. Hổ lên bàn này. San bằng thướng à. San, ôn san bằng thương. Ôn san bằng thương. Khơi kể hồ xuống bà kê đi. Hả? Không phải anh dây nó. Bà mình squal là bạch bà san bằng thương này. San bằng thương hồ xuống bố chứa bà san bằng thương thải ca. Relax. Get drunk sometime. Enjoy traveling. Rốt nơi giang sùl. San bồn thương. Chứ rớt rớt chỉ vết nâng nè. Công chờ làm nè. À, đôi chà. Khăn chăn sù phòl. À, khám mùi nâng nè. Vì chà lạc nè. Mình khuyên bà bồn kì sạp chai. Kì miên sát ta apple bà. Nè. Hơi nhé. Cái miền lan chi, cái miền côn, cái miền cổ xa, cái miền chi vất bà kê. Bà nó kì chưa được hơi cho chi vất chăng. Nè. Nè nông kì một trong miền hô hơi kì trong. Cả nó sẽ bài kì chăng. Nè. Chăng sọc hôm mai nâng nà. Miền ổ cá chở nà bọn bà ổn. Nè. Sọc mai miên ở cả chả nè. Nơi ở Mỹ lớp ổ hay nè. Cái nhóm nâng tay tiết. Ngồi mơ TV ai bọn phá ôn. Còn là tham miên pet là ổ. Ấy chẳng nè. Bạn bảo sân chịu ở cả hồ sĩ ổ hay. Bố hạ competition nâng về khăn nè. Competition về khăn. Chẳng bằng thật sọc mai lấy chương đứa ná. Sọc mai lấy chương đứa ná. Này cầm nịch. Dương ca bê tầm mùi. Cứ dương. Công phát xì khăn bê. Công chuột nam nhiên. Công miên xảy chán bê. À nóng phỏ phỏ á. Nó phỏ phỏ á. Dương bây giặt bà nặng. À nóng hay dương khom hồ. Chúng ta sẽ xảy. Dương thơ mạch. Bà cho bà châu bà đây dương. Cầm ai miên xảy giàn bê. Hay cầm ai chong chút đôi tùm rây. Bà ta bà đây dương chong chút đôi tùm rây. Ở tiêu hòa là cái tinh con môi bì bòn. Chong thật tinh con môi bì bòn. Nó ngọp bà bà bòn này. Mình chẳng thử. Lý lột dạng nà. Hay không hổ tới bì nạp đây bòn đăng thật bì rùa. Rương đại dương bà giác chương kê. Nơi sọc. Thầm ai cứ bà giặt hướng mùi. Bà dương miên bà đầy miên bà bồn. Bà giặt. Sray về lãng tàu bà đầy dương đọt tè. Nó. Anh dương ca bê thơ mách. Bà giặt bà giai. Bà bố. Nơi bê đầy dương cầm bông tèm khom phần hồ nâng. Vì miên nạ khlắc kê ọt trong hồ tê. Bạn là cái ớt bà tố xung cung đề. Cái chấm lãng vô mộng. Hay nơi sọc hả mái. À dụ bà hai cháu nhóm có ai mà lãng lực kìa nhóm bàn đề. Hay ớt khlạch bà bôn nhóm đề. À nông vắp bà thô sợi khliên. Dương tục với mình chứ nè tê. Vì tôi là mà nữ bà nâng chết tục hồn. Bà mà nữ bà nâng mình xú lắm. Chạy khám ấy nên về lai ưng máu dưỡng bạch của sát bạch.
ปอสกขมายอดคลาดเด้ยังเคยไงโดยมีพระองค์ใส่มวยนั้นแต่ยมแล่ลายแต่ใหญ่แล่ลายลายแล่ในประเทศเมียนเจ๊ไปช่วยบาลคารวงมวยแหลกปุกนะประตูเนี่ยนะบ่าประตูพระองค์ใส่มวยได้ก็แต่โชว์ละอู้นั่นไง องค์ใส่นั้นยกยำหายอดผอมแผบมูลหายทาตังนามเอาไหนเลยยำซมแต่จูบตาน่ะนั่งมวยกัดเกยกัดขมานะไออ่ะบาลคายรวงเนาะมาจังดัดซันเดเวมเกนั่งแผบเกยทำเถอะเนาะยังเมียนโกนเมียนไอบังลอยบังกะไอทำเถอะยังผอมแม่อังไอตัวแต่อ้อบอลต้องอ้อเนี่ยเตยนะมันยังเกิดมั้ย นะออบอลออกเนี่ยเตอร์นี่ก็เอาไอ้กาดเรื่องนั่งเตยยังคิดคอมโมซีเตอร์นะไปยื่นเตยจะลุกเกนั่งเอาไอ้เกคลาเตอร์นะใจลอยส่องเตะให้เอาไอ้มวยเตอร์อาฮารูปธรรมเกาในคลาเตอร์นะก็เอาไอ้เกอ่ะบ่าวคายพ่อไหมไอ้ปอนใส่มวยนั่งก่อนยัยซ้อมแต่จูบไปยังซ้อมแต่จูบไปกอดใบปีกยังกอดแผลยังแต่ใบยังไอ ไงมุนก็จะลุกย้อมก็จะลุกก็อัดแผลย้อมแต่ก็อัดแผลย้อมแต่ก็ในมือย้อมมาเลยก็อัดจะลุกย้อมก็อัดแผลย้อมแล้วก็ใบเปล่าจังยังกาเปียก็เอาไปเนี่ยนะยังกาเปียก็เอาไปเวคอยขาดกัวซาเยิ้งหายยังเธอไม่คอมบังโอซีเตอร์ ไอ้ขยมเลยแต่เชื่อท่าสอบไงนี่ปลายบ่นลายประจำไงนั่งคือเชื่อระบอกมวยได้เนื้อแต่ขยมเชื่อท่าเตยแต่กดกวงนะเตยแต่กดกวงเนี่ยบานหายเนื้อสอบขมายเวียนเมียนปัญหาเมียนปัญหาเรื่องลุ่อาหานี่เวียบแต่เมียนปัญหาสอบขมาย ก็ไล่หน้าก็ได้เอาแต่ยืนคอมฝังลุ่อาฮาเจ็ดกัจกายับปันตายโรคสีบานเพราะมันนึกอะไรนี่โอ้ยโจจัดงามแขวนะในศอกขมายเนี่ยหน้าก็โจจัดแต่สีแขวได้นะโจจัดตัวอาฮากราวนะตั้งปีเพศเจ้าตั้งปีอาฮาขมายยืนโจจัดอาฮากราวนะ โดยฉะนั้นให้ลุ่อาหาเนื้อแต่รกสีบานปันก่อนไปย่ำเต็กก่อนไปย่ำเต็กอันนั้นจีจมหนักจังเขียมส่งไปจับ ไลโซ่ย่อมถึงปนังย่อมในเย่เลิกมาเรื่องมาเรื่องเมาให้ย่อมก็มันจับอารมณ์เรื่องในโยบายขมายได้ไปปวดแล้วทราบอเลียบเอาให้นะจังสมออกกลุ่นโลกเนี่ยได้บานโจรวมในขนมโชว์นี้ให้สมออกโลกจูบประเทศหนึ่งสเปะแมงกุลสมออกกลุ่น